มว่ามันมาหลังเนี่ยรู้เหรอรู้ได้ไงไม่รู้แต่รู้ครับมันนานเกินรอครับกูเลดบอกไอ้เหี้ยประสบการณ์กูก็มีเอาแล้วดูทัมมิ่งดิเหี้ยเขาได้กลิ่นกันโอ้โหและเอ็ดเลยโอ้โหรู้ไหมครับว่าทุกคนที่กำลังชมคลิปอยู่นะฮะผู้คนส่วนใหญ่เกือบ70%กว่าเลยนะไม่ได้กด Subscribe นะก็อยากจะขอความกรุณานะฮะกด Subscribe กดไลค์นะฮะเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณครับดูแข่งครับผมดูแข่งปล่อยให้บอร์ดมันอ้าวเวลานิ่งเอาละครับเวลานิ่งครับสักหน่อยเวลานิ่งครับอย่างนี้สักหน่อยตัดเข้าโฆษณาหน่อยละกันลิซ่าเอาไกเจอขายเนี่ยโซน่าเซลโดนปิดงานไหมเนี่ยโอ้กาลิโอเบอร์2 สวยแตกไวเนี่ยโยนี่ปามสวยแตกไวสวยตื่นเต้นอะไรอยู่เนี่ยครับแตกวัดแตกโยนี่ปามหน้าฮีโอ้วัดแตกไอโยนี่ปามดอกทองช้างเย็ดสีเว้ยสุดท้ายคือคนที่แข่งเว้ยตายตีนปกติบ้านน้องพี่อินไปไหนEnjoy Korea, yes. Heck yeah. Tons of awesome stuff to do. ไอ้เหี้ยที่ถึงเขาเข้ามาส่องกูจังเลยเนาะ In Korea, there's unlimited things to do. โอเคแม่งมาแล้ววะ Entire complex, there's awesome stuff to do. So yeah, it's gonna come down and catch some games. K-Town, K-pop stuff. There was a sign that said JoJo is the best Susanto, the youngest Susanto brother. They're probably not wrong from what people have been telling me. It's adorable, but all right, into the game we go. T1 completely evading all of it. They're pushing down. Oh my goodness. Is anybody? I mean, Devi's watching, but he's got the spike. Oh my god, and he's got a classic. This is so bad. The crowd. So many gasps and no's. They have no idea, dude. Tree being taken now as the toxic screen goes up. We do have a couple of players from PRX watching the back. Xcurate with his headhunter, 6 rounds. Much a sheriff walking all the way through, setting up the positions. Saya starts things off with the headshot onto Davai. มาแล้วหนึ่งครับสายาคู่นี้น่าจับตามองครับ2พี่น้องซูซานต้อยเราโดนบอดไปซัมติงเก็บ1เป็นไงวะสถานการณ์ดูดีเลย ดูดีอ่ะพี่บูมดูดีปะที่พี่บูมแชมป์มันดูดิพี่บูมไม่โดนอยู่ใน3ว่ะแรงหายผมบอกเลยดูดิพี่ไงล่ะดูดิ สถานการณ์ดีไหมล่ะดูก่อนบัสค่อยพูดดูก่อน He's back boy ดูก่อน กูเฮียเซต2เวย2ไอ้เฮียแต่เวยของกากเฮียคอมเดิมเลยนะคอมคลาสสิกเลยนะ Focus tightly คอมที่ม่อนเย็ดไงคอมชุดม่อนเย็ดไงต้องเล่นคอมเดิมแค่เปลี่ยนโอ้โหสายาปานาติปาเวรมณีนี่ว่ากลางอากาศด้วยเหรออยู่ใน3ยี่ดูของอยู่ในไอ้เคนเลยเซต2อาร์เซอร์2เวย2โอ้เอ็มจะสู้บูมยังไงนะบูมโอ้โหยันแม่สามต้อยฮะต้อยพ่อมึงเสียงติงโทษทีเพื่อนออกเสียงผิดไม่ใช่นักพากย์หลักแต่บัสอยู่ใน3มึงคอมมานโนเฮียคอมมานโนเลยเหรอไปยูจะพี่บูมตัวปลอมเหรอแตกเลยนะตายอ่ะไม่ยิงตายเองตายแล้วดูดิใครแม่งใต้ตีนไอ้เหี้ยแหวกเล็ดผม
สุดท้ายแม่งเป็นกูสินะที่แชมป์ไอ้เหี้ย Get an upgrade in a เรื่ Spectre. องของจริงกว่าพี่ Swaps back over to the classic Oh. with the mount just kind of เฮ้ยเอาโดนแฟดรีโหลด crossing วิ back in with the sheriff โดนแฟดรีโหลดนะ and ไม่ the หนี rest of the นะ PRX team trying to continue โดนแฟดแล้วรีโหลดนะ pile up ล่า front สุด towards A. Jing has a bit of an angle. He ทะลุมา hears เข้า the กระบาล footsteps. แต่ว่า Oh, wow. Checked by Oh, gee. Saya. Great job, T1. เล็กน้อย He แต่ like หา push up to buy two, but that's the most that he can do. 2 players down. ไม่เห็นแม่งยังมี Still อะไร a pretty เลย good win for T1. I could have gone a lot worse for Who you T1. That opening Dixon. pick kind of เก่งกับมึง can send teams reeling sometimes. Can kind of get ก็ to ดู your ดิใคร head แชมป์อะ that แชมป์ nothing's safe. ขนาดดูแข่งไปเล่นไป Very ready and kind of a stuck Hey, pick there. Forsaken not jiggling at all. แล้วบอมตกเฉยเลยของกลาง Something couldn't ตาม get นั้นแหละ underneath the mound. ไอ้เหี้ย Rossi กู made ไม่อ it ยากจะ pay. เล่นหรอก TFT อ่ะ Jing not They're able king. to win on his lurk. Well accounted for. Mental discipline พอ really ดู good แข่ for งเนี่ย T1. ไอ้เหี้ยคอมไอ้มุม I คอม mean, 5 บา that's ท the preparation coming in. เ Not ช็ค sure พอร์ what ต it is. พอกูเล่นเสร็จแม่งเช็คพอร์ต Audio issue, I guess. เล่นเสร็จนั่นเผ็ดพอด Fans crack me up. But yeah, you know, you can definitely see that there are some of these plans that are intentionally cooked up for Paper X. Because how ปรับ often วาโล do you สี actually สด have ยังไง a ครับ team that just completely leaves A open, pushes out a B pillar just to wrap them ต้อง around like that. Yeah, basically never. ก้าวร้าวหน่อยฮะก้าวร้าวหน่อย Like, it just- มาดิสัตว์ Paper X อะไรเงี้ยสดๆอ่ะ you ห้าว almost have to kind of do the unexpected because of their unexpectedness, right? And that actually does throw Paper X off. It can be something that they have a difficult time accounting for, like ๆโคตรสดอ่ะ lurks at weird timings and stuff like that. I've seen that punish them time and time again because they don't really think about it sometimes. Again, they can get a bit of those blinders, a little bit of tunnel vision. เขา If จริง you're จัง gonna find any มึง fault จริง with โจ้ Paper X, there isn't much. That can be เอ it. อนั่นแหละ I สาระ am เหมือนกัน reminded of what happened against EG at Champions โตแล้ว last บูม year. กูเลย So อะ definitely a Yeah. good point. แต่นี่นี่ว่า A lot of things going up. A lot of Paper X ไอ้ fans, ที่ T1 ไอ้ fans ที่ as แบนมา well. แม่ง As ทำปก Valorant ติเลย increases in popularity in พี่ครับ Korea. ผมสำนึกแล้วคราวหลังผมจะไม่พิมพ์ไอ้ต้อยแล้วครับกดหน่อย Accurate, accurate sign, please. You want แม่งเล่น the, ลิงก์กับกูจัด the หนัง signature เหี้ย there. A lot of T1 fans, yeah, for sure. Jojo, yeah, there's that sign. Jojo. เย็นดีอยู่ Santo. ช่วงนี้พูดนี้อารมณ์ร้อนนะ I mean, look, both เรียก orgs, ตำบอล ton of popularity. You know, obviously, we're in Korea. T1's going to have a ไอ้ little ปล bit ด of ปลด a เลยเหี้ยกูไม่ปลด home field advantage in that respect, but Paper X is just so entertaining to watch play that it's easy to make fans when you're that good. And that unique. The way they play is unlike anybody เฮ้ย else แล้ in ว the ไอ้ world. สารสารที่มันหายไปไหนหมดอ่ะ It's always Hey, fun, andทำงาน it's ครับ a bit of a challenge to the teams Well, I that didn't go do it up all. against them. Right now, it's going to be T1. Well, In the like, past, we come had on, seen Well, Gen like, G up against them in kickoffs. ราชการนะ Gen มัน G เอาดิ knew how to deal with it. Paper X trying to Gen G. adjust to this, yeah. Gen G gave them a taste of their own medicine. They played Ooh. aggressive and kind of were taking a I lot think of Pop by confident now. angles and pushes and stuff like that. So they, yeah, that ไม่ was. มีไม่มี If ช้า you're ๆนะ confident against Oh, Paper yeah. X, it can snowball. It can snowball a bit. Cam check that was fast. โอ้ Okay. โอ้ โอ้ เอาดิ Just starting things off with a bit of that lurk. A bit of a re-peek and 2 kills. So quick, ไอ้เหี้ยใจ collected. มันมาเหรอ The rest of the team now pushing up. A little bit of mind presence to know that there could be more players trying to make this B play happen. It happened on the pistol round. Maybe T1's going to do it again. A is completely open after all. Yeah, something already getting up towards heaven. Good Getting ready. smoke though. Very good. Allows for something to play around the positions. You got Jing ready with the paint shells as well. This is a good setup. It could be red. I mean, this is kind of what Paper not X likes to paint do. cells. Yeah. I know what you meant. All right, Forsaken. He's on for the ace. Okay. He's Oh. got the quad. โอ้โห This is round 3. T1's trying to play it safe, trying to do what they can do. But then for โบนัสแล้ว comes up from เสียงดังอะไร behind. This is the same-ish อันนี้ debut กู that ต้อง we เชียร์ทีมไหน saw นะ from Paper X เชียร์เป็น last เล็กดิ year อ๋อ in the regular season of East Pacific. โอเค Yeah. And that's kind of what you expect out of a player like Oh, Forsaken, yeah, even if he's a bit Jason. under the weather. เกลียด ต้อย ทำไมเป้ามันต้องแนวนอนยาวกว่าวะ Almost gets the ace here. Man, oh man. โอ้โหด้วยจริง He ส is เปรย์ darn close. Amazing. He looks good. Hey, And looks fine. apart from the fact เนี่ย that จริง Jing กลับ is คืนสู่สนามครับ another เจเจ thing we haven't really quite spoken about กระดูกสันหลังเจ็บนิดหน่อยฮะคนนี้ Forsaken and The bromance. มาครับ Yeah. ซายาเห็นลีคอน Spot. แล้วไม่ยิงให้หน่อยวะซัมติงบอกไอ้เหี้ย I mean,
กระโดดอะไรจริงอุ้ยโหแต่ไมฟีแก้ให้ครับรอนโอ้โหเกือบชะตาขาดกระโดดที่ซัวโอ้เจสันมาได้ไงงงเหมือนกันแล้วติดแถบครับลอสซี่กลับดีกว่าโอ้มึงปล่อยเสียงขนาดนี้วิ่งไปไหนดีอะเก็บมันตีแล้วกันเอาไป A เลยครับแล้วเก็บอันติทุกเม็ดโอ้โหเจสันว่ะเฮียแล้ววางเปิดด้วยนั่นหรือเล่นอยู่นะซี ตับแดดส่องเลยวางเงี้ยจ้า เอ้าแล้วดูปืนดิโชคดีว่ะเพื่อนมึงหน้าไปหน้า A เนาะปืนเต็มเลยแกล้งคิดเหมือนกูงั้นไปหน้า A แล้วกัน The mindfulness to He's all over the place. He's really good at holding the C site sometimes. It can be. วันนี้แมนยูลิเวอร์พูลกี่โมงครับดูเองเหรอ Really like the way he plays the cipher. ชัวร์กว่า Rossi, see if we can find any value out of this. I mean, the economy is good for these two surviving players of Paper X, but the other three have quite. แล้วมาดักครับตัดเอาอันติ1 2โอ้เฮ้ยการเดียนหรือเปล่าอ๋อสไนเปอร์นะเห็นหัวแหลมๆไม่สัตว์ ตายสองครับ Paper X picks up the round win. Rossi walks away with a bag full of gold. That's huge. That's a lot. He's able to recover the op. แล้วก็ได้ทนายกลับมาด้วยครับ Gets the Viper's pit online. Didn't คร even บ have เล to ย die. แล้วเป็นเอ็กคูเลตที่รับหน้าที่นี้เองขออยากสังหารน้องชายสุดที่รัก It almost feels like a loss for Paper X. Like almost. We'll see. ข้อเสียของไอ้เหี้ยแชมเบอร์เนี่ยเป็นไงบีไหลคม Something 2 ปล่อย points เป็น away. น้ำเลย ถ้าเป็นตัวอื่นแบบคิวจอยหรือไซเฟอร์ก็ยังมีแท็บที่คอยทำงานอยู่แต่ก็ต้องอยู่ในระยะเหมือนกันแต่แชมเบอร์นี่ระยะก็อุลบครับเชี่ย เสีย โอ้โห เสียทุกอย่าง ฟอร์ซาเคนยังรันต่อเนื่องครับเอาแล้วรีโหลดโอ้โหเชิงเจสันเหนือจัดเลย รีโหลด ไอ้เหี้ยจังหวะรีโหลดลงโทษเลยครับกลางอากาศโอ้นึกว่ากลางอากาศเฉยๆช็อตนี้พีทีก็ทำได้ปะวะเอ้าแล้วเนียนเข้ามาไม่มีใครช่วยเลยเอ้าทีมคือม่านขึ้นแล้วปล่อยเพื่อนเลยว่างั้นเถอะ ตามมีตามเกิด สู้ๆแล้วกันพอม่านขึ้นจริงบอกเถอะแม่เย็ดแล้วบอกรักกัน Forzaken. It's happening again. I think Xcure has a decent idea. เก็บกระดูกสันหลังเพื่อน All right. Well, check it. Do you know what your brother's doing? อย่าบอกนะมันไปเล่นในนั้นมา บานาน่าโบ๊ทไทยแลนด์ตอนที่อยู่พัทยา ว่าแล้ว อุบัติเหตุทางงานครับเอ้าแล้วดูทัมมิ่งดิเฮียเขาได้กลิ่นกันโอ้โหเจสันเก็บ4-2 รอบแล้วครับและเอ็ดเลยโอ้โหเจสันไอ้เฮียอันติพ่อเมื่อกี้อันติเรานี้อันติอีกแล้วดูอันติมันดิ อัปเกรด 2 ราวติดป่ะอันติใช่ไหมถ้ากูนับไม่ผิดนะ2 ราวติดไหมครับช่วยบอกให้บูมว่าใช่แน่2 ราวติดที่มันอันติใส่ลอสซี่แล้วก็อันตินี่อีกทีนึงนี่2 ราวติดไอ้เหี้ยทำยากนะจะทำได้ครับด้วยความที่เป็นForzakenคือพอมีเพื่อนที่รู้ใจเล่นกันมาอย่างยาวนานแล้วมันเป็นยังไงครับมันแบบมันเข้าข้อครับไม่ต้องคิดเยอะคนบุ้มเล่นกันหน่อยอ่ะ ตายหาละเห็นภาพT1 now no longer aggressively pushing out of B มาอีกแล้วตัวป่วนตัวบ้าตัวซ่าตัวบินแล้วได้ข่าวแล้วไม่รู้ว่าพี่ชายอยู่นี่โอ้โหแล้วหนัวขวัญสายาเปิดอันติไฟดาโฮไม่มีสูสีอยู่นะคู่นี้โอ้โหเอ็กคูเลตหลุดไปเยอะนะโอ้แพ้แล้วแต่ละคนดิ โอ้โหแล้วดูทัมมิ่งดูอะไรวะเนี่ยดูมันเดินดิโคตรดีเลยรู้ไหมไม่รู้
มึงว่ารู้ไหม be accurate enough to เห็นบอม outside มัน this. ยิงตายแต่มึงรู้ไหม One is ว่ามัน down มา by หลังเนี่ย Alpha, รู้เหรอ Forzaken is อุ้ย taking รู้ it forward time, so he brings back รู้ได้ไงไม่รู้แต่รู้ครับ just as he peeks out. มันนานเกินรอครับเอ็กคูเลตบอกไอ้เหี้ยประสบการณ์กูก็มี This is starting to look like a Paper X ไอ้ match for เหี้ย sure. It is fast and furious, and this time it's a bait and switch for X-Curate. Nice work there with Izu. มันนานไงว่าแบบไปไหนวะ Brother Jason กูเลตเอาให้ going for it. Rossi holding that door nicely. Something almost takes this round. I mean, these huge multi-kills for Paper X. You can see, wow, X-Curate wants that. He is. โอ้โหเข้าเลยเหรอเล็ก คือไม่ถูกใจเหรอ นี่แล้วควงปากการอละ เดี๋ยวแม่งชุดใหญ่อ๋อที่วันนะแหมควงปากกาด้วยเดี๋ยวนี้ They have an equalized score. They want to bring it to a bit of a lead. They are sensing that Paper X, are coming in with a bit of an adjusted strategy. In the พี่ past, มุมว่าแม่เจสัน the เชียร์ทีมอะไร hyper-aggressive ครับ stuff, but โอ้ย this เชีย time ร์ทีมอะไรก็ได้ฮะ around, เห็น you ลูก2 always คนข want นาด to นี้ก็ watch ภู out มิใจ for ตายห่าแล้ว Forzaken on this lurk. Yes, I'm pretty sure that's the biggest part of this, is that they can't have Forzaken just running over their flanks, just tearing them apart. And certainly for Alex, he's probably trying to get them a little more dialed in, trying to get them a little more disciplined, because they're getting caught in some weird angles. Rossi's doing a good job finding some moments. รอโจโจ้ Gotta be ready for X-Curate top. Gotta make sure that you're not walking out in front of it. We saw it very early on. โจน่าจะมาแล้วสอง มาแน่ Basically the same gun in that situation, right? Where Forzaken just kind of wide peeks it enough. So you got to be kind of more diligent. Some of those things. ภาพนี้น่าจะไปดีไว Going to be time for that tour de force to come out, and this is the double op setup. Saya player can pick it up as well. We see that all the time with T1 on this map. Very ได้กลิ่นสบู่ไอเจสันจำได้ใช้บ่อย สบู่นกแก้วปะเนี่ย ใช่ดูได้ไงวะยุทธ these corners where X-Curate is definitely เฮ้ยมึงอยู่บ้านเดียวมันเหรอ กินแรง something จัด on with the judge though is a very เอาล้ม interesting thing. They've managed to go ทำไมเดินเข้ามาแบบง่ายๆกันวะ Spike spin planted. Jing with the หลบ showstopper. Although it doesn't quite land. มันหลบ Good bit of damage. Rossi comes in for เห็นท่า the ที่ trade. นี่นั่งแล้วเมื่อยแทน Mind Freak trades right back. คือมันก็นั่งมานานแล้วนะแต่ก็ยังเมื่อยอยู่ดี By Izu as they try to วาร์ป push เข้าไป back กู้ out. โอ้ Shrouded steps วาร์ป into ออก the ไอ้ zone. เหี้ยมึงวาร์ปกู้กูวาร์ปออกมาดิสัตว์งง Defy definitely hears this. Goes back in. อ้า Fire, but the run and gun doesn't quite work out. Something comes back in off of the information just to try. โอ้โอ้ซายาโอ้ย shit man Swaps over the classic and lands a great old one onto Mind Freak. อู้ Is that a no scope? คิโนสโคปกับบานนะเด้งเข้ามาช่วยแบบยังทันท่วงที Absolutely bonkers stuff. The pace of play is insane. ดูมันโดดเข้ามา I ดิ mean, this is อ้าว just นี่ไงเขารู้กัน one โถ way Forzaken there, just walking right underneath it. Yep. Yep. Disgusting. Disgusting. That's why I mean, Scion คน player นี้เหมือน still is that duelist that can always step up if เอ้ย needed. เอ้ยดาวัยเฮ้ยดาวัยเฮ้ย He wasn't ดาวัยเอาหน่อยนะ as loud during kickoffs. ดาวัยต้องขยับหน่อยนะครับ Still had great performances, especially ดา against วัยนะ Zeta. Up against Paper X, it might be a little bit different, but right now, today, this is shaping up to be a bit of a challenge for Paper X too. We know how good he can be. And there's just no breaks on this game. I mean, this is just a แล้วปล่อยดีเทคอยู่แล้วชิว no hesitation with เข้า the แบบ blade โล่ storm. ง ๆโล่งๆไม่เจออะไรอุ้ยเล่นนะไอ้ตัวนี้เล่นแน่ไอ้ตัวนี้ตัวบ้าตัวบอมาแล้วรอของนิดหน่อยแล้วก็ไปเลยปั๊บโอ้เรียบร้อยตัวบ้าตัวบอตัวบิน W Gaming คือจ่ายมาดีนะแต่ไม่ได้เช็คซ้ายแล้วมาแล้วครับอันติซายาใต้ตีนซายาเอาไปหนึ่งแล้วรู้เห็นไซเฟอร์โอ้หมด เล่นดีจริงๆครับ T1 โอ้โหไอ้กูเลตเฮียกูเลตมิสเตอร์แฟนตาสติกของบูม Yep, flawless. เฮียพูดแล้วภาพลอยมา Handling ด่านเฮียนี่เลยที่มันกระโดดอยู่ตรงเนี้ย giving any opportunities for this aggressive เห็นเมาส์ style ไหม of ซ้าย Paper X is having a good read on when they can strike, ถือ when ส they ไน can เปอร์ get some กระโดด angles. Paper X isn't มิส expecting เตอร์ it. แฟนตาสติกแพ้เลย That's หลัง always จากนั้น again a problem that you see sometimes with Paper X. I mean, Jing was trying to do something about it, but shot out of the air by Izu. Absolutely insane stuff for T1. ชิบหายแล้วเข้าเลยขออนุญาต Already เข้า forcing that timeout. I don't blame Alex here. He needs to right the ship and right it fast. Definitely see if he can maybe get him to work the map a little bit more. Maybe see if they can put the tempo down a little bit.
มุมกล้องดูดีว่ะ Forzaken to มันดู not สะอาดสะอ้านดีเนาะสว่าง walk สวัย in front of his brother's op. What are you gonna do? I mean, they're brothers. It is. อเล็กซ์ It is hard when you like know each other so well like that. Like day to day, you're just like, who's gonna have the โหดจ better ริง read ๆ on ทำงาน the คน other? เดียวเฮียอเล็ก But I think it's คนอื่น also เขามี2 they do have these strategies. They do have the set plans, you but relax. sometimes สองยังไม่พอเลยนะเอาจริงอ่ะ ไม่กล้าขึ้นมาด้วย PRX things, you know, you mentioned the tunnel vision overheating a little เกือ bit. บคานแตก They Oh, have dear. that Maybe spot song, down on maybe Z. โอ้ No real ใคร reason ดีกว่า for ถ้าหันไปถามไอ้คนที่ 2 เรื่อง TFT รู้หมด น่าจะเป็น AP ถามเรื่องคอมเรื่องอะไรเมตารู้ทุกอย่างเลย After ไม่ that, ถามว่าที่แผ่นนี้ใครทำอะไรบ้างเอ้า and the showstopper ผม coming ไม่ in ได้ from จดเลย side พี่ player. อเล็กเขาเป็นบ่อนบริหารด้วยนี่โอ้ I mean, I'm sure in his mind, คือเขาไม่ต้องการคนที่ he's like, 2 เลยเหรอ I วะ can คือ just แบ get บ towards their spawn and get ใช้ to เดี่ยว that เลยเหรอ raise before the raise gets the showstopper out, and Yeah. I'll look like a genius. But that's Paper X, right? Like this is the way they play. It is high-octane gameplay, to say the least. And I don't mind the idea. I do ไอ้ที่มาฟังไอ้ที่ใส่รูด want to see Jing pull back there and Well, then like, even have play it. a little bit further back. โอ้ But มัน it's ไม่ gonna ต้อง be ฟัง tough, มันก็ใส่มือ Yeah. เท no ป matter what. เอาล่ะพี่ That อย่าง showstopper. นี้ก็โดนกูดิ That's why it's a little bit of a tough position to be in. But at the very least, you can say that they have forced the hand of T1. Yeah, economy's not great for Paper X. They had to invest just about everything they had into this round, and it still came up short. It's still a Guardian and a Bulldog. สวัสดีครับ เฮ้ย น้ำตาล Forsaken still lurking. มาเพื่อน Not really finding all too much. This ไอ้ time, บ้านนี่อยู่ไหนอะ calls แคมป์เหรอ towards C, ใช่ playing together, not You know, extending too much Wow, right now. Thomas They've here. got Waterfall, Well, they've got the Conquer. door marked. เอ้า อะไรวะเดี๋ยวนี้ถามได้ไม่ได้แล้ว They knew where หลั that งจากโดนกูตบไปแล้วก้าวร้าวเลย tried to punt it. Just here waiting for the door to tap. โคตรวิ่งโคตรซิงโคตรแสบ อุ๊ย คอม5 บาท Should be able to get โกง most of this. You can see that เฮ้ยอเล็ก he's อุ้ย communicating into his team. เช็คไหม right now. เช็คว่ะ Unfortunately, blinded, not โห quite able แฟ to ด go มา out ไม่ทัน too ไอ้ all เหี้ย too much. มือมาไม่ทัน Devi on the other เดี๋ยวไว้ side, โดน bit เทร of ดไป tap คาเป้ครับ phantom, but อุ้ย instantly หนีไหม triggered. เจ็บแล้วนะ Spotted Excurate ไม่หนี through Waterfall now. Something. Wanting to take the goal, they know they have to watch out อุ้ย for คาเป้ Ron. แม่งดิบดีว่ะ Trades coming in. โคตร And the time is still ticking away. A bit more of a standard ยิง round. ไม่โดนครับเรียบร้อยเลย ไอ้ตามไหวปะ Alongside ดูน้องจริงดิ Mindfreak ดูน้อง doing จริง their ดิ job and โอ้ anchoring โห down โคตรวุ่นน่ะ โคตรวุ่นโคตรซิ่งโคตรแสด Able to retake. ทนายให้เป็นทนายให้ Yeah, and I ตามยังไงล่ะเพื่อน I think Alex probably told him exactly what you were looking Tạm for in rồi, the bạn. previous round. คิว Don't 3 ทุกคนก่อน go too โต๊ะ crazy. เล่นเถอะเพื่อนทำเป็น Get ตามมาโล the ตามก่อนปะ settle in. Get Mà the đi, mà đi. plant เล่นเลย coverages. เด้ Get the เร็ว trades ตา in เรื่องนี้ place. ตาก็หวานเจี๊ยบ That's ได้ what เฮียอย่าง gets มันก็ me ไม่ to ตี the สุดท้าย line here. A little Tạm bit đừng mà. cleaner in their reaction. Ôi. Parpe having a really nice one. Get that just isn't quite enough. Excurate ไอ้นายเล่นแล้วนะเว้ยฮะ rough position เทียบ towards ที่ the อะนะ end, and there wasนายก็เล่น some good ทั้ movement งที there มเลย from เหรอ Jing. แบบ Didn't เนี้ย overcommit to that angle. อะไรญี่ปุ่นกูอะ Didn't give Excurate any real ค่อย chance. จองตั๋วไป Take him down. เองแล้วกัน Fabricate up ก็ again. ต้องเฮีย We're ไป back เฮีย into อิง that นั่ง same เล่นอยู่เนี่ย strat. T1 trying to adjust around it, reinforcing the site now with Rossi and Izu, side player joining the team. ตานอยู่ไหนอะเฮีย กำลัง Prowler to เข้า set เพิ่ง up เปิดของ Excurate. เอง Izu เฮีย out of the air doing something. Was that pre-aimed? นั่งอยู่ฟ้องพ่อ I'm แม่งเลย curious, เฮีย but he เอ้า definitely เล got ย that แหละ shot. Now Em yêu PRX hàng has phiêu to mà. rethink their decision. We can't quite Áo get to vòng. see ไม่อยาก any จะตอง longer. ยาว Yeah, this is มาอาร์ม not. ติว They've overstacked it. Ủa, And tao on tiêu this- mẹ Oh, mày. Forzaken Áo. again. Wide swings just a Chứ little cái bit này là further, cảm an giác inch của over nó. the crosshair. Excurate not able แม่ง to มาพิงให้ fire หัว off his operator. Mindfreak on the lurk this time. This is how you play แม่ Lotus. งไม่อยากยิงน้องว่ะ You've got the Neuro Theft as well, but Rossi coming back in to investigate. Great awareness. With the op now, though, picked up from his brother. Not quite able to flick back โอ้โห over. ทามมิ่ง He wide swung เล็ง that เล็ง angle, สอง opened เดือน himself กว่า up to 2 and had to check. Oh man, 2 on 4. Jing has the เฮ้ยไว้ showstopper. Doesn't need it yet. อุ้ย Why? กดแล้วมันกดแล้วปังกด Both players able to Watch do out. so much. Now just pulls out the showstopper for a bit of security. Tries to blast back away into safety or hop away into safety, but Izu playing off with his teammate gets the information and plays the position to perfection. 6 to 4, T1. The adjustments for both sides are great, but T1 still feeling that lead. Well, she's Louise, Izu. โอ้ Absolutely bonkers. I don't know how Rossi read that. That's insanity. I don't know if there was an accidental footstep or sound given over by Mindfreak, กลางอากาศ but that's just tremendous awareness there. And Forzaken, again, we're seeing these problems where Kaya naman, PRX pabalik. just starts to push more and more and more Yeah. space on the map.
but it gets to be too much too far. If Forzaken โคตรวิ่งโคตรซิงโคตรแซด holds a different อย่างนี้ angle, บอลชอบนะบอลดูอยู่อะ doesn't offer himself to two potential angles that he has to worry about. ทำไมมอนไม่ไป That's นั่ง what ข้าง ends เลย up วะ costing him. The timing, just too much. T1 exercising that patience. กินเลยครับ Now adjusting to another site. C has been blocked ไก่ off by the Viper's pit. สันในในหม้อทอดไร้น้ำมันแห้งๆแข็งๆครับผม น่ากินไหมฟังดูน่ากินไหม Around the door, you've got that prowler being sent out. Okay, Something nah. just trying to Bang land du the na kin shot. Close the position. Good swing now coming through. แต่วันนี้กู But at what cost? You still got stairs to worry about. กินข้าว2 ถ้วยตวง Good job at หมด anchoring. หม้อ Despite, you know, Con still Dio. calling him a bit of a rookie, he is Nói rằng- providing that impact. X Một here mỏ. now landing these shots.มื้อ2อะ Andก็เดบัส Mind Freak trying to buy all the time he can. Forsaken got one. Forsaken's got to watch out for Ross. Oh, Good dink. But execute with the shorty jumping over. oh, he knows. Wow. He knows. He knows. He's been pretty good at reading. Just โอ้ because โห he's losing เดี๋ยว to ห้อง his อย่าง brother ไวเหมือน sometimes ฟ้า in ประ duels ทานมา doesn't mean he ที่ hasn't ตาม read โบ it นัส pretty ฟรี damn well. อะไรนะ Good grasp coming in from T1. I love it. I mean, but one of the concerns I have, and this is แนะนำ something ไว้บัส อะไรพี่ I mentioned at the คอม beginning, is 5 บาท that ยังไงก็เก่ง if you leave เอา these 5 บาทยังไงเก่งอ่ะ sight พี่ lines ดู open เล่นไปเลย for X-Curate, พี่ยังไงสะสมตังค์ top 50 off แล้ว with อัพ the เรื่อยๆ optics, หรือว่า he's gonna knock you down. Yeah, And yeah. they're not smoking off that stairs angle. แต่บอร์ดมึงต้องแข็ง ต้อ นะ งดูบอร์ดด้วย At นะ least, you know, they're Mm. not Board, rightไม่ไหว timings after smoking it off. That X-Curate isn't Okay, allowed to step punish back. it. And they are มันก็ไม่ได้ on a แบบ buy นั้น and อะ they are on B. เห็นป่ะโยนเนส3 บง3 บาทพี่โดน 5 บาทหมด It's that Nightfall Carpe ไม่ต้อง now. สุ่มเสีย อุ้ย ทำดวงอะ เฮียดีวัน Sound completely robbed, low health, and it's just, it stills the rest of the T1 squad with so much confidence that they just push Norman out Novin. and decimate Uh. PRX. And it's Yeah. this toxic screen that cuts off. No man, no frontline party players ว่ะ of PRX สัตว์ again, and they don't have any ability to help off. Kick target. one yet for this เขาไม่อยู่ก็ So คิด you ถึง lose your two duelists. ใครไม่เคยด่า Squad's been, yeah, split in Hey, half. huh? กู because อยู่กับมันตลอด อ้าว ไม่เคยด่า กูเชียร์มันตลอด เอ้า We saw it earlier. Jing died trying to plant I the love spike, Jing. but they still able to recover the round. Right But this มัน time ไม่ได้ไป it's going to take some heroics from Dubai ที่ and ไหนล่าง Mindfreak. เชียร์เสร็จ not today, not for now. As we near the end of the first half, ไม่เคยด่าดูมันเป็นบั๊กดิผม 4 ไม่เคย shaping ด่า up for T1. เป็นบั๊กแบบใช่อะ เออแบบโง่อะพิมพ์ไทยไม่เป็นอ่ะ I แบบ mean, แบบ just think about how it happens again. พิมพ์ไทยเป็นบอกว่าวะพวกมึงอะ players from the side of T1, and they are just 30 seconds prepared to toss all of these ตักเตือนตลอดไง เรารักเราก็ต้องตักเตือนถูกป้องปะล่ะ haymakers against PRX. แต่ก็ดูมันอันตีดิ Nightfall, มัน the toxic screen that you ก were ดไม่ได้จริ mentioning, งว่ะ paper thin, and now the rest of them just collecting on these kills. Look how fast จะบอกนะ they นาไว start swarming for Dubai. ปฏิโหน ยากยากเจ็บแล้วด้วย First, ตึ้ง he knew that one was coming in from defender spawn, and that's why he turned around. But yeah, 3 players coming out from Mound. สรุปครึ่งแรกนะครึ่งแรกเปิดมาเปเปอร์เล็กร้อนแรงโดย Great Forzaken stuff นะ from T1. เอท1เก็บ Also 4อีก with that 1 one timeout, they were pretty well พอไปเรื่อยๆเริ่มแผ่วไป just gonna push. ได้ยินเสียงนะได้ยินเสียงเอาแฟกคืน Oh, I don't know how Grace is going to work out. Oh, Something able fact, toไม่โดนเหรอ trade วะ off for Jing, but unfortunately that sheriff has been dropped. มาดิ Now on the other เฮีย side, ซูซาโต้ดิฟไอ้สัตว์ แล้วไม่ระวังตัวเลย Round to Forsaken. Mind Freak on the other side with the classic. Peeks เอา to the รีโหลด but goes in from โอ้เหลือตั้ง5ร้อน just capitalizes. Something แล้วเหลือคนเดียวกับ now Rossi all of a sudden Rossi, cold and alone, ไป feels ฮิว the ก่อน pressure, needs to get the spike down at the very least. He has the timing for it, but PRX has the numbers. Sheriff gonna be grabbed by โอ้ย Dubai. แล้วแม่งวิ่งอ้อมหลังอีกทีแล้วจะบอกนะเดินไปที่บีอีกรอบนึงเพี้ยนเลยนะ Very important โอ้ factor เสียดายว่ะ how ถ้าเดินไป this ที่บี round อีกรอบนึง plays นะ out, but PRX kinda เอ้าไม่รู้งงเอ้ยไหนวะ time, and now they realize, uh-oh. ติ๊กนะมันติ๊กบอกมันไปทางนี้ So if Oh, youไม่ were ใช่ in Rossi's shoes in this very situation, you can sense the timing of which PRX โอ้ย might เคลียร์ไป1ทางเต็มๆครับไม่ได้มาจากทางนี้ได้ยินเสียงเมน There are some pings across the map. 2ได้ยินเสียงแล้วครับการันตี2ตัว Gonna put some, so แล้วเดินไม่ติดกัน let's เอ้ย เฮ้ย Something with the มิ swing, สเตอร์แฟนตาสติกกูเหี้ย the widest โดนหลอก strafes all the way over to the right. Let's divide. End it. Here's that after image again. ไอ้เหี้ยแม่งภาพ Trying to keep ปื up นสอง with ขึ้นมา that. เลยว่ะไม่
ม่งยิงยันเงา That's hard, man. เมื่อกี้ซัมติงไม่กดยิงป่ะ Expect him ใช่ to ป่ะ stop, right? At some point,ไม่กด but he just keeps going. อะไรนะ You expect ยิ him งไกล to เลย get แบบ back. กว้างเลย มันหยุดยิงเว้ยมันยิงก่อนมันหยุด You ยิง gotta ป่ะ stop to get เหมือน the จะ game steady to this game. Devi is just waiting. หัวเราะเยาะนะ อันนี้หัวเราะเยาะเลยนะ We're having fun. That's all according to plan there. Hey. I'm just gonna keep going. I'll do. You swing อ๋อเลยเหรอ on the back of I'll his do. contact and get the kill. อ๋อไม่ใช่เทคนิคนะ It's a good shot. Bit of a tech pause again. มีปัญหากับลอสซี่อีกแล้วนะรอบที่แล้วก็ลอสซี่นะ Their equipment or audio issues. But for ไม่รู้รอบนี้เกิดขึ้นกับใคร PRX coming แต่ตอนนั้น back ลอสซี่ in with this pistol. They are now 8-5, able to buy back up on the next. That's right. On the defending side, I think it's that Pacific thing. We're doing Pacific things of pushing on เป็น defense. คาเป้ฮะไม่ได้ยินเสียง Oh, yeah. Yeah. No, you're absolutely right. These Where? are only things that happen in Pacific, it feels like sometimes. Oh. I mean, this is what makes Pacific so fun, is we're a little off the rails. And that's a good thing. ข้าวไก่ทอดครับกินข้าวไก่ทอด Two out of the top 3 teams in Madrid were Pacific. Yeah. I mean, they sing around Yeah, during yeah. แล้วจัดมาอีก2 ชั่วโม the ง interview. กูช่วยเพื่อนมันก่อนเถอะ เอามา เชื่อกู อ๋อแทนท่านนั้นไม่มีเพศเหรอ Time. ช่วยเพื่อนก่อน I mean, I'm sure Jing is just ไปตามต่อไปแล้วเหรอที่เราไม่เห็นแต่กูช่วยมันก่อน ตามเพื่อนทำดีๆเพื่อนไอ้เนี่ย being back with the team. It's a bit of a reunion, but at the same time, there is work to be done. There's that เดี๋ยว rendezvous. โค้งๆไป เอ้าไททันไม่มีเพศเหรอยกเว้นแอนนาถามจริง อือ It is กูเห็นไททันวิปเปอร์ลิปเป็นเพศหญิงอยู่นะก็มีนะ Outlaw เห็น here. นกๆไป You kind of expect the Vandal and the Outlaw to be swapped between those 2 players, so kind of an interesting idea coming through. อ๋อแอนนี่ไม่ใช่แอนนาเย็ดแม่มาซะฮาเลยสัตว์ Just in terms of ขอไป players and the positioning that they have. เฮ้ยเอาหมด PRX has the right หมด setup as T1 tries to หมดเลย barrel through, but Devi shovels them down. It's going to be PRX, of course, coming back in. Now Mind Freak, a little bit more money. Is this the glass cannon? We saw this earlier not go so hot for Bleed. And yeah, X-Curate's going to stick with it, it looks like. มาเสร็จแล้ว Jing there, just a little bit off in that ลุย second ต่อ shot was kicked. เต็มท้อง Outlaw can be a bit of a mule. เรียกว่าเต็มท้องครับบัสกินอะไรอ่ะ Decent น้ำแข็งแน่นอนตรงเนี้ย available for PRX, but this Right might here. catch him a little off guard. Oh my พี่อยาก god, กินอะไร that ปะ neutral. เฮ้ย Okay. ขอบคุณมากน้อง Oh, That should have made all of ใจ it. ดีซะด้วยไอสัตว์ But it's still enough information to know that primary forces of PRX are around the A site, so the go signal towards C. Forzaken has to เอา stay แล้ tucked away. ว He's got Jason. some of these cages, he's got some ตอน trips. นี้หมา โอ้โหลำบากแล้วครับเจสันยิงเป้าด้วยโอ้แล้วกำลังขึ้นลง Zaya with the ไม่ black ทำ beam. แบบทำโอ้ Oh, what? มิสเตอร์แฟนตาสติกเอาแล้วครับ เอาแล้วครับ A bit of a skewer and 2 มาแล้วโชว์แล้วครับ just get pierced. เป็นไงโชว์แล้วอุ้ยเห็นสองต่ำๆเข้ามาแล้วนะ ไม่รู้ด้วย Pushing down into defender spawn. ขวา หมาหนึ่งครับแฟนตาสติกแล้วเข้ามาเป็นแก๊งเลยเฮ้ยขวาหมดแล้ว Be vocal about what he needs. The rest of the แย่แล้วครับ team ต้องเข้า trying to ใส่ get back into โอ้ support, but ต้อง Jing เข้า doesn't วัน have นะ the ดิ patience to tap on the brakes a little bit. Hide inside of this dark car เอายังไงเฮ้ย provided by Mind Freak. เลด And เฮ้ย taking the defuse all the way through. ไปไหนอะ Peek out, but สแปมอยู่สแปมอยู่ that's just a punishment. แคมอยู่เลยกูเห็นมันยิง กูนึกว่ามันยืนรอเพื่อนหันไปดูมินิแมปยังไม่อยู่สักไกลเลย Bonus round collected. I mean, I'm speechless sometimes. I feel after I ตั feel วแล้ว like วะ I've seen it all with PRX. Something does โอ้ this. โหโดนว่ะ That was แฟนตาสติก Please explain. เอ้ยมัน Please explain. อ้อมไปไหนวะ อ้อมซีทีกลับมา That's วอเตอร์ unreal. A great post plant there ไป from เคลียร์ให้ Mind ไง Freak, holding in that โอเค smoke. อัมแบ็ค And ไลน์ then ไง when คือมันไม่รู้ว่าข้างในมันมีกี่ตัวแต่มันก็ ไกลไปว่ะช้าดิ ส่งคัมแบ็คเลย so long. Yeah. And it does cost them going into that early op. I mean, he found a เชียร์ good ใครเหรอ kill, เชียร์ทีวันเว้ย but really able to adjust. I mean, again, it's เขาบอกทีวันมวยรองชอบเชียร์มวยรอง แล้วมวยวัดอะ Just a Mừng little bit of unfortunate timing Ow. for T1, you know, and just great. มวยบุญนะเขาเรียกมวยบุญนะมวยวัด Go อะ around the door at the right time, but whatever it is now, Prowler being spent to just ทำลายแถบแล้วโดดเข้ามาเจสันโดนอีกแล้ว Forzaken's right around the corner. เฮ้ยเป็นใหม่แล้ว Didn't quite expect Mừng him đu to đi. peek out at that time though. Takes down Carbate. A couple more players going his ไม่ way. รอดครับโดนเยอะ Izu with a sheriff ดูดิ able มิส to เตอร์ cut แฟนตาส down ติกดูดิ Forzaken at his knees. นี่ Now เล่น it's down เล่น to ห the รู rest ห of วาจัด PRX to try to ไอ้เหี้ยเล่นผาดโผน recover มากๆครับ this initial
assault. ยิง เอาค่อยๆแง้มโดนน้องจริงตัดไป Tries to seek out. อุ้ยรอเหรอ Excure's still โอ้ on โห a bit of that หมายฟีก flank, พลาดครับ able to catch on to Mind Freak. The rest of the players from Paper X still out the อืม front. โอ้โหไอ้คุเลตโอ้โห Shot, but Excurate ของดีจากแฟมิลี่ซูซันโตนะ Jing น้อง feeling a จริง bit of the pressure, ดิ้นรน tries to hop วุ่นวาย forward, has to paint อะไร Spencer, Butอะไร the วะ entire ไม่เห็น site เหี้ยเลย engulfed in โอ้โห smoke. ไอ้คุเลตไอ้ These เหี้ย are the เริ่มจากรอนเลย stickers ends his life. รอนพลาดได้ไงวะ Chaos. รอนนั่งแบบ นั่งวัด That's ไง the best word to describe แล้วเขาไม่ได้ this. เล็งก่อนด้วย Chaos. ฟิกไปก็รอนมันยิงพลาดอย่างเงี้ยเลยโดนทำโทษมันนั่งนิ่งไงเหี้ย Kidding. อย่านั่งวัดไอ้เหี้ยมันไม่ดี Forzaken loses that Wait, battle. Again, a แต่มัน few ก็ timing things just แถว go ๆนั้น the อยู่เหมือนกัน wrong นะ way โอ้ for Paper X, and T1 is so quick to punish. Excurate looking like his ไอ้คุเลต Remember his brother คนนี้ is แหละเพื่อน running ร่วมทีม people กู over ตอน on the ช่วง other แม side ต of the map, winning duels you don't think โด he's น gonna ได้ have กู any สอนวิ business ชาไปเยอะ winning. He just does Cool it it. right back to him. แม่งผ่านมูมาแม่งได้ดีทุกคน Insane. แน่นอน I mean, เดี๋ยวรอเลย instantly ไอ้หนุ่ยได้ knows เฉิดแน่ again like where to post himself up, where to mark these positions. He เอ้า plays กู around สอนมัน the ไปเยอะ timing of the rotations, the timing of the peaks from some of the แคมป์ทีวันกูก็ไปมาถามไอ้บัสดิเราไปสอนงานในคาเฟ่อยู่นะ Interestingly ที่เราไปนั่งกินข้าวกับมันอะ T1 has these จริง subs ครับ on จริง the ครับ C side where they make use of Rossi and สอนหมดอะ Izu's smokes. You got that poison cloud แล้วยุทธล่ะ next ติด to บอยไงยุทธ Izu's dark cover, and it just provides that much more. You know, it's a lot อีกคนหนึ่งใครนะ oppressive for a player Apidya. like Jing to have to push into them. ไม่ใช่ ธีรพงษ์ That was a ธีร really พง rough ษ์ดิ spot for Jake. เขาไม่ใช่พิญญา อะไร He's วะ trying to do what he can to use his ธี beat ร shells พ to งษ์ clear that คิดรัวอะไรอย่างงี้ space ดิ he's talking about, but didn't really happen. Now you're gonna have Op, Odin, tour de force, showstopper for Jing. The big guns. Divai has okay, a bulldog. I was like, Divai, you gotta buy there, my friend. And only a stinger. Well, if it's any consolation prize, most of the Paper X โอ้ players โห are สไนด์สองกระบอกเหรอเล่นไงวะ Jing has his rocket. And แล้วมึงบุกด้วย is that enough? หาดูได้ยากนะ You can't really just blind showstopper against a player like Excurate. Jing got tagged up a little bit by that Odin spam. A bit of presence. They know that there's an Odin somewhere on the map. Something around Mound. อุ้ยเปิดนันติ Marked โอ้โห by things. เฮียคิดถึงม่อนว่ะ It's just trying to deter them เอ้ย into the A โน site. มอน Now that โน they're มอนโน both พา dead, ดิ the rest of Paper X เฮ้ยคาเป้จะตาย Let's rotate over to defend Oh. the part of the map. เอ้า It's gonna be that Saya. Boombot that gives something a bit of a tell, so he's able to punish Saya player. That Op is now dropped. สายย่าทำอะไร Jing ไม่รู้เหมือนกันครับ actually caught Carpe for quite a bit of damage on that showstopper. Only 25 HP left. No way to heal that up. Gonna have to แล้วเจ็บนะใครวะน่ะ work your way through Excurate. Stairs though. แทงให้ก่อนนะเดี๋ยวคาเป้แทงให้ก่อนเจ็บเดี๋ยวกูแทงให้เฮ้ย He's ไอ้ just trying. เหี้ยไม่มีควันขวาไม่มองกันสักคนไอ้ Paper เหี้ย X what they're doing. เกือบแล้วไอ้สัตว์ Now that the dark cover comes เฮ้ย up, โอ้โห though, ไอ้ที่นี่มาเร็ว Paper X definitely aware. โอ้ภาพเดิมเลย Can't do that อ้าว too often now. ไม่มี but ใครล็อก Divide peeks out at the right time. Slays two. โอ้ Looks for the third. ไม่มีใครล็อก 1, 2, and 3. The David. fourth for Jay. Paper โอ้ X 9 to ไม่ 8. มีใครล็อกครับ Uncle Divide. Ay, getting it yeah. done there. Great timing. Look, he calls himself Uncle, so Yeah. I'm allowed to as well. That's my logic there. ไม่มีคนล็อกให้เลยเหรอ I mean, this is just great นั่น timing ดิไม่ from มีใคร him. มองไม่มีใครล็อกเลย Find this, you know, that's first of all a great shot from Excurate. Hitting the jiggle peeking something, and then the timing here คิ to ดถึง get ครับน้อง two ม่อน flashes immediately. คิด And ถึง then, น้องม่อน yeah, มาก it's brilliant. It's a brilliant individual play from Divide that wins that round. That's, you know, he's been so good on Sky for so long. Kind of I looks love like to watch him play it. Alex all of a ๆอู้ sudden. Wow. At least Mind Freak managed เฮ้ย to มา บาง ฟี อากาศเลยอ่ะรอน แล้วซัมติงดันมาจากไหนไม่รู้ โอ้โห เคออสจัดแล้ววุ่นวายแล้วหายหมด Go โอ้โห signal โอ้ along with the หมด Seekers เลย Forzaken. 2 kills นับ from เลย that นับไม่ให้ Phantom. เล่น เฮีย Excurate บู the สุ only ด one เลยครับ left เป comes เปอร์เล็ก back in to try to retrieve a spike, but he's got นับหนึ่งไหม so many อื targets. ม That Jing movement. What a return. อื Love it. ม It's อัน just ไหนอันไหน อันนี้ อันไหน like coming back เนี่ย home. Mom's cooking, man. ซู You ซัน know, โตนะ Aw, อยากย้อนกันนิดหน่อย Seeing Jig use that land on a blast pack and then hit your head on a dime. Absolutely nuts. This push out on the back of these Seekers. I mean, this is what I love about Paper X when ไม่ Divide พูด is ไม่จา on, เลยเว้ย มัน on the sky. Is ดู the แบบ way they play off his utility. Saw it way earlier in this half when they pushed out ไม่ยิ้ม from ไม่ A แย้ม and followed his Trailblazer. That time you saw it with Seekers. He's great at setting up his duelists with flashes, setting up himself with flashes. หรือว่ามันคิดถึงมอนวะ Just such ไอ้ a เจสันอะ such a good Sky player is Divide.
มันเหมือนคิดถึงใครสักคนอยู่เช็คขวาไหมว่าไง ขวาเรียบร้อยราวนี้เรียบร้อยเลยไม่เลย โอ้โหแล้วแม่งหลบด้วยแล้วแม่งได้ด้วยไม่เป็นไรหายไป2แล้วนั่นหาย2แล้วโอ้โหแม่งเล่นดีว่ะเฮียเป็นเล็กว่ะ They're gonna have to change directions. ของเล่นเยอะจังอะ I don't really think you want to mess with this C site, but they may think about waiting it out, seeing if they can get some rotates out of Paper X. Paper X, they can be a little bit antsy, but they can spread themselves a little bit thinner. แล้วได้ลาวเลยเฮีย Jing over หรือเปล่า on B, keep Dubai at A. ยังนะ Just keep ส่ง eyes สาย on ย่า it. มาเฟ But I ก think this is the right read here from T1 to try to go over towards A. You still have to from the shadows if things don't look great, and that's why I think part of the reason that Paper X is spreading the map like they are, but โอ้ that attention paid over there. Saya player. สายย่าแม่งพลิกกลับมาให้ได้ว่ะหุ้ยแต่เขาอยู่เยอะนะ 30 seconds now. They have to go in, but โอ้ he has ไม่มีใครมองข้างหน้าสักคนในเยอะ ตายฟรี ยืนอยู่กลางลานน่ะโอ้ T1 drops to the ground. It's 10 to 9 now. Paper X have won 3 rounds in a row. The streak is starting to build. ขึ้นนำครับผม Remember when I said I had the Paper X script? They start slow. แม่งจะหันซ้ายอีกทำไมวะเพื่อนก็มองให้แล้วไม่ใช่เหรอวะโอมงโอเมนอะ It is the way of the Paper X, my friend. โอ้ย This is the เอ้ way. ย This is the way. ไอตาลเก่งกว่าวะไอตาลไปดิ It's just amazing. Now you got an outlaw ตาล here น่าจะ knowing ตอน that's นี้น่า going แร to ง be ซิล weaker แล้ว by with the blade 3 as well for something. ผมเห็นล่าสุดอะ Love this ฟาโล่พี่ cheeky พัฒนาเลยนะ ที It's all across half armor. สนายอยู่นะ Just such great game sense and awareness. The toxic screen. กระโดดลงมากลางเป้านั่นไม่ต้องโดดยิงมาหาเลย There's that โอ้ shot. โหเหี้ยปืนแม่งแรงจังวะ Away, but not too bad with the โห stinger. แต่เจ็บนะ Carpe will be able to เลสเจ็บนะครับ run him down. อันตีเข้าไปเรียบร้อยไม่เหลือ มันไม่ได้ยินเสียงเปิดประตู Into this. ไม่ได้ยินเสียงเปิดประตูครับผม หูบอดไม้พลิกหูบอด At least the trails will อ่ะ alert วางดิ them as to เฮีย where กู some เกียจวางคาเป้บอกตาย เอาอันตีเอาอันตี But they ไป have ตาย no ดีกว่า idea บอกขี้เกียจวาง more coming through the door. And that's gonna be โอ้เวลคัมทูไม T1 เวิลด์ไปเลย unfortunately not Welcome, quite able my to world. secure it. They had the Viper spin up and everything. You could see the จบแล้ว idea that they จ wanted บ to แล้ว go for, ไหล but ๆเลยครับ โดนเล่นเกมเร็วใส่โดนสู้ข้างหน้าไม่ต้องเซตเข้าดูดิ deal with this aggression from สู้หมด Paper ฮะ X. เจเจ And I think that's part of what Paper X is waiting for their timing Lord. on this retake flood. They know that they're trying to get that Viper's pit online, so they know who's planting it. They know what the Hey, Gong, idea what is it? is, Gong, get that and then now. there's that timing after he plants it where he has to throw the Viper's pit down. That takes a couple คุณไม่ seconds. เห็นดาวไวเลย That's a perfect opportunity to exploit the เมื่อกี้เห็นรอนล่าสุด timing there. That's just brilliant. Actually, that's Exactly. really smart from Paper X guys. I mean, That's not just random. That's like they knew what they were doing there. We say that it's aggression, and yeah, it's definitely not random. Already so cognizant and aware of what T1 are about to do. อ๋อมันยิงพี่แล้วมันไม่ดีใจเว้ย เออว่ะ พี่มันไม่ดีใจเพราะว่ายิงพี่ เอ้ยหยุดมึงแม่ง Waiting to strike when สา the หร่าย area ดีกว่า is กูชอบ hot. เฮ้ยสาระ T1 having to adjust now. They've lost their lead. คิดไปแล้ว They've had some Wow. ring rounds in this first half. ฉลาดดูดิโคตรเศร้าอ่ะ Onto the ไม่แปลก attack. ใจเลยจริง How เฮ้ย ดูดิ ปากก่อน มันเศร้าอ่ะ จะพูดอะไร ไม่ได้ว่าอะไรเลยพี่ ตีแบน Question. So แค่บอก far in เฉย the ๆว่าไม่ second แปลกใจ half, เลยจริง แค่อาปากกูเห็นลิ้น I ลิ้น think ควายเลยสัส I think you gotta start playing with the map a ๆก็ little ไปเก่ง bit. กับ I ธรรม think ชาติ you บางใด gotta make sure there's no early aggression. Set up for some early attempted picks on any Paper X push outs, and then start working. ม่อน the กับ map. จริงเหรอม่อนเว้ย Towards A, cut over through baby toward ไอ้จริงมันไม่ต้องมีพี่เลี้ยงแล้ว drift over towards C. อุ้ย rotate ไม่ต้องมี back คน to เชียร์ A, stuff like that. It keeps ส่วนม่อน Paper X a little bit more off balance. ต้องมีคนเชียร์อัพ Don't มัน give นิด them หน่อย the opportunities to kind of set up for you, to put you in their crosshairs, to put you in their crossfires. can't just go in for the big cross, the big punches. Somebody needs to Without be at lurking least, too. yeah, That's softening the up other the thing. defenses. I think we do have User X-Curate joined your channel. Rossi on that job. สวัสดีครับพี่ตา สวัสดีครับพี่ This is what Good they need to do. idea. This is exactly what they need to do. Good idea from Coach Autumn. Yes. แม่งมันกูได้คำถามอยู่ทุกวันเลยวะ Collecting the orb. แล้วเดี๋ยวกูเล่นแม่งเลิกกับแม่งกูไล่ทีละตัวเลย แล้วเติมเยอะด้วย Player one away from a showstopper. ได้ชม He's going to be left as the anchor over here to try to buy a little bit of attention. He's looking for that pick. He would love to get that, and then he can maybe User show left stopper your and channel. really sell this fake. User was moved out โดน of พี่ your ตาเช็ค channel. ละบัตร
หลบครับซาย่าครับมาเรียกของแล้วเอเคลียร์แล้วไหลเลยหูซาย่าจวดว่ะ ซาย่าเจอซัมติง ต ครั อบ นนี้พี่ยุทธทำงานอะไรหรอครับหรือเกาะที่บ้านแดด โอ้โห Airstreams back in. คือจะพูดอย่างนั้นมันก็ไม่ถูกไงน้อง Even then, I am so nervous. I can tell. วางฟรีสปอร์ต คือจะพูดอย่างนั้นมันก็ไม่ถูกไง เฮ้ยไม่มีคนไปข้างบนเลย Oh no! Now you've got a lot of cover. โอ้ No, ไอ้เหี้ยยิงไอ้ที่นี่อีกแก So lucky Oh. that showstopper didn't. สองรอบแล้วเนี่ยยิงไอ้เหี้ยเนี่ย But he knows he has to watch out for a Saya player still. T1 building up on this. Off of ไอ้สู่ Autumn. เอาไปสองหมด Strat เลย calling. โอ้ Carpe อุ้ยมิเตอร์ executing it. แฟนตาสติก Everyone pushing up forward now. They have the sight. แม่งดังแม่งแค่ฉับเดียวเมื่อกี้ฉับ It's gonna run out of time. บอกแล้วมันแฟนตาสติกดูดิ Slow and steady default Mình into đang cuốn A, đấy. and it เสียง just ลม works out เมื่อกี้เสียงล well. ม Something, yeah. I mean, he's got the judge anyway, so it's not the worst thing in the world. Blaze Storm already popped, so might as well try to go for some kills, but T1, great adjustments coming through. Exactly what I wanted to see. It worked great. I love it. Coach Autumn, I really highly rate him. เรียบร้อย The way that he works with เกิด this เป็น team, ประเด็น the way ร้อน he นะฮะ gets them งานนี้ into เกิ the ดเป็น right ประเด็น places. ร้อนครับผม Sometimes they kind of lose their heads a bit. ถ้าจะให้คุยกันยาว He's like, wait a minute, guys. Hold on. We don't need to play in the Paper X's game. We don't need to be dragged down in the mud. You know, we need to kind of ตามมาแล้วครับ10 ต่อ 11 dry and play ว่าเจสันต้อง a ยิง bit พี่แล้ว more ป่ะ of a ตอนเนี้ย consistent game. ไม่งั้นเดี๋ยวแย่นะ Works that time. Now, what's going to be the adjustment for Paper X? Well, take a มันดึก little ไกล bit จัง of space here. This isn't มัน super คือจริงไง unusual, ล่ะ obviously. Now, something with an operator getting this deep. ไอ้ตามถึงเข้ารูไปเลยนะ It's Oh, easily dude. counted เออ with เข้าไปใน right? เอเมน Some เลย เข้าเมน respect เลย by T1. Oh. You can see a few of their players hang Export. on, sort of waiting this out. อุ้ยค่อยแถบทีหลังครับเดี๋ยวโดนทำลายแถบ Something willing โอ้ to โห go. Just as the smoke drops too. ฉลาดอะไรขนาดนั้นวะน่า Now you've got all of these trap setups all up around Anh C. khô, Saya thật player là- just trying to do the same thing that he did before in case ฉ Paper ลาด X จริงฉ pushes ลาดจริง out, ใช้ได้ครับ but nobody's found. Forzaken goes for a โอ้ bit of โห straight. เกือบ trace โดนนะ around เมื่อ the กี้ side. ซาย่าถ้าซาย่าไม่ขยับนี่ Paper โด X นนะ knows. เข้าลำบากครับไม่มีของทำลายแถบแล้วครับ Good position เฮ้ย so พิมพ์ภาษา far. แล้วแต่พี่บูมอ่านดิพี่อ่านออกปะ He was half Này. a second away from getting that kill. Was Này hả? Forzaken. If he had pulled that trigger just a little bit sooner, เอ้า he เอ็ might ม have found ขับอะไร one. วะ Already seen a couple through the เอ้า smokes. เอ้ยเอ็มเดี๋ยวนี้ไปใหญ่นะเว้ย They got to work the map. ซ้าย Paper X is ซ้าย playing. They're not really ซ้าย buying much. ซ้าย I mean, he's trying Khảo, to khảo. work the map, but Carpe is Khảo, just khảo, khảo, exploring khảo. it on his own. They Khảo know hay that à? they are running out of options. Don't want to go to A because the operator's there. โอ้โห B ไป has อีก been แถบหนึ่ง blocked เพื่อน off. เข้าฟรี No choice เหี้ย but แถบเยอะชิบ barrel หาย through into C, but that's where Forzaken is. Extra Nó có good đang làm khàn rồi. shots. โอ้โหจริงเอา 12 เลยครับ ไม่สน Running Mình out cho of space, 12 running ไอ้สั out ต of ว์ time. Izu ดูดิ tries Oh. to ดูเอม thread มัน the ดิ needle, ๆ โอ้ but Jing เฮ้ย catches ส him เปรย์ instead. กึ่ง It's 12 to 10 now. Yeah, and it's great counter moves here from Paper X where they're just like, wait. Let's play a little bit more patient. Let's keep our information game in check. Let's make sure we have all of our bases covered. Don't give them the ability to over-rotate. That's part of why they push A early there. So they have that information. So they know that they don't have to commit กูยกเงินดู to anything else. And they can hang on. And you get that pick onto Rossi, you know he's probably going to be เฮียจิสบ so อ you know you ย can stay at C. The change up in the tripwires there. ดูดิที่หนึ่งของแต่ละฝั่งคือซูซันโต้นะ The landing zone of Saya gave him a free kill. เฮียแม่งน่ารวมทีม A กัน lot of เลย those เฮีย little ของมันเนี่ย things. It's precisely like you said. ให้มันรู้แล้วรู้รอดไป Right ครับ now, T1 going back to those lurks that we wanted to see from Excure before. งาม Operator versus operator. Well, not an operator this time. แต่ด้วยความเป็นพี่น้องกันเดี๋ยวมันซัดกันครับ Nonetheless, a bit of Yeah, a lurk. they- T1 trying to work the map. You've done a good job of keeping แม่งบอกโหยสัตว์ปากดีเล่นก็โง่ไอ้เหี้ยตัดพี่น้องไปเลยไปนี่จบ มีด้วยเหรอ เผื่อมันเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นขึ้น chamber ครับ utility. เป็นไปได้เป็นไปได้ Now he's just going to hold the angle. And so you know it's not beast. You can kind of put 2-2, right? You know it's not going to become a beast. You can hold 2A, 2C, or wherever you feel like they're going to go. In fact, they're making a great read here. Jing already But making his way over to A. yeah, Paper X just really controlling the map. Yeah, But but- how ต้องครับผม can Khá, T1 vậy really hả? work their way around this? ครับ Don't want to Yeah. explore B มี all อะไร too ก็พูด much. สิสัตว์ Now kind of planted their feet firmly in the sand for A site.
You need those protocols to carefully clear and check every single one of these bounds. First of all, tree going through. Paranoid's been sent out. Trades coming in. แพ้แล้วค Look รับ at the number of reinforcements โอ้ that PRX ดูจริง has. movement ดิ Defy and ไอ้ที่นี่มันเด้งเร็วเร่งแรงจังวะ Gonna be blocked off by the แล้วด่านทีเด็กไป PRX Excurrent having a different play style from his brother Forzaken. ดูดเลือด150และโคตรโกงเลยครับเดินแรงเลยครับซัมติง The entire team. รีเทคได้ดีฮะบูมบอทบวกกับแฟดโอ้แล้วปล่อยมายิงก่อนนะซัมติง That was so close, dude. That was so close. Thought for a second there, ดุ Izu ดัน might be able มาก to ๆครับPRX buy enough time to get that round over. But I like the way PRX plays this because Forzaken does a great job เอา here เรื่องฮะ buying at least what time he can. I mean, this shot onto Saya is โอ้ just as the Dizzy was wearing off. Still nasty, that flick. But the way that they flood back โอ้ย through short, through market, and then they just come on through, you know, the paint shells connect for Jing, the Lear there to gain entry through the cascade. แม่งคิดเร็วทำเร็วเฮียนะ And มัน that ไป makes เรื่อย it นะ so tough when you're coming yeah. from that angle, because, you know, you're expecting your opponents to usually come through alley on that. ไอ้ They ซั were มติง so fast to rotate with PRX. Just no time to breathe for T1. I mean, full confidence from PRX, and they just keep going for it. And right now, Jing back in with that outlaw. อ้าว There's a bit of a pause on the timer, so maybe some issues with himself, but nonetheless, I mean, just a bit of foresight to what could happen in the next อย่านานนะ round. อย่านานนะ Once again, you always need to watch out for the outlaw. Jing's already marking A short. Yeah, and it looks like it's a bit of a showers play with that อย่านานนะ judge อย่านาน for นะ the Reyna potentially. Doing up with Mayan คือ Freak ที actually ตาหนึ่งก็นานไปไอ้สัตว์ try to control that space. Hey, Curious to see how TFT that Eagle is ning gonna stack Mơ up, if lẹ. that's what they go for during our classic เป็นคาเป้อีกันวะเนี่ย short exercise this time. เฮ้ยแป๊บ Very เดียว short. จริงว่ะ Everybody very เอา happy. มาแล้ว เฮียแม่งแก้เร็วจังวะทีมงานแม่งเข้ารวบเร็วจัดอะ I did. We're no longer โอ้ย plus โอ้ย seven. โอ้ยโอ้ยจริงคอใหญ่เลยเว้ย Right, เฮีย a bit of a ปกติ sky จริง smoke. ในแรงนี่ไม่ค่อยแพร่มนะ It's that toxic screen that allows them to walk straight through lamps. แล้วยิง Along with poison น้อง cloud. จริงเอาไปหนึ่ง Over. ถอยออกมาก่อนหลบแฟดปุ๊บหันไปยิงอีกหนึ่งปืนพกอีกหนึ่งครับผมครบ3 Collects onto the triple แป้ตีแล้วอย่าง kill. นี้ โอ้โห A bit of a rampage and a tear for น้อง PRX. จริงเนี่ย Making it clean, sustaining minimal damage. Only Mind Freak dropped as they head over into the third round. I จริง mean, กระดูกสันหลังเคลื่อนเหรอครับ the ใช่ pace ครับ at which เห็น Jing ว่า can เกิดอุ play บั the ติเห game ตุ is นิดหน่อย ตอน outrageous. ที่มา The way he พัท handled ยา that กับ tough แม่เขาตอนนั้น situation เล่น เล่น Banana Boat ครับ บานาน่า Truly โบ๊ท impressed. ใช่ And with an outlaw as a raise, you know, มันเกิดขึ้น he's ได้ so ฮะ fast to react here. ช่วงนั้นลม Knows แรง there's ขึ้น another สูง one coming อุบัติเหตุทางน้ำ the angle, expecting this โอ้โห flood. It's all คา classics เป usually, นะ that you're going up against, so he has the Easy wherewithal to beat. realize that. Doesn't even think about it. โอ้ยแสบจริงให้เด็กนี่ An escape route that he's already แต่ played. ไม่เท่านะไม่เท่าน้องหมีเราวันนี้อุ๊ยหันหลังเราแฟดรอเก็บ Still just that raise player, precisely. So as we head on over into the next round now, we've got the full buy coming through. A good little bit of harbor utility. โอ้ Trying to peek ใน out ทายแล้วครับ Front ปืน play ไม่ค่อย along ดี with ฮะ the timing of it, but T1 a little bit more prepared. Yeah, I แบบ like ว่า the way they แปลกแล้ว tried เป็น that. เพลย์ที่ดีแล้ว Use that cove to แต่ปืน cut ไม่ค่อย off ดีมันนั้นได้หนึ่ง far แล้วนะ left-hand angle from ต่ำ their ๆ perspective to try to isolate a player. It almost works for Devi. You know, trying to use, you know, they got weaker guns, trying to see if they can at least get even trades out of it. But yeah, T1 not fooled. And because they have the numbers, they can afford to leave Rossi on a bit of a lurk around Fountain. Got something เอ้ย right up มึ around งจะแย่งกันยืน Hookah. ทำไมวะ It's a bit more of a save round เอ้า for PRX right ไม่เคลียร์นะ now, ฮู but ก้า ลืม clean หรือเปล่า shot nonetheless, and they might be able to rob some guns เอ้า away โดนตัด here ปืน from T1. Since it is ถ้า the ได้ third, อีกนัด why หนึ่ง not นี่ try ยุ่ง to เลย go นะ for it? ยุ่งเหยิงเลยอ่ะ Be a little bit careful, a little bit safer. ไอ้ที่นี่มันไม่ยอมจริงๆนะ Let's punish him. ซัมติง Yeah. อุ้ยโอ้โหโดน Try to keep them around despite อี the โหถ้าอีบ้าเลยนะ Make it expensive โอ้ for T1 as they head on ไอ้ over คุณ into เล round ทแล้วเสียไป 4. 4 ไม่ค่อยดีเลย Only ทีวัน Rossi survives. ไอ้ยา ชิงไปเหี้ยเลยดีกว่า Next round. เยี่ยเลยเหรอ เหี้ยเลย No, they can half armor it. Yeah. And it's going to be the op for something now in the arena, but great reaction from Saya and Carpe. ผม Still a great round here. You know, once something gets up into Hookah, not only does he get a kill, but then he knows he's got him stuck in tube, so he can play time. He knows that อินเกมลีดเดอร์สั่งนะเมื่อกี้ a lot of damage there, and maybe even get him stuck on the spike explosion. Really smart stuff from him. แต่
แต่ว่าไมค์มึงใกล้ปากไปนะ And it's เมื่อกี้ just กูได้ยิน Paper กูยัง X, รู้ so อุ้ยมง even on the rounds you win, it doesn't feel ม great. ง Trying to go in for a hitter against that poison Ui. cloud. What? Forsaken. Ui. Timing on it. โอ้ Goodness! Off of the sky Oh. smoke. แฮปปี้ He goes in for the hat Oh. trick again and again. How many multi-kills have we seen Oh. today from him? A lot. A lot. ไอ้เหี้ยเจสัน He's so มันอะไร confident วะ in it. Once he gets one, it feels like he's งงเลย guaranteed to get at least แล้วไง one อะ more, if not สั่ง two แผนไงต่อ or more. We've seen it so many times already today. แผนที่ดีที่สุดคืออะไร So crisp with that vandal. เซฟ Daylight robbery. ไม่ใช่เสียหรอก T1 had a game เดิน plan. หาค่า Now they can no Save longer them. execute it. รอเฮียอะไรดูดิ มันเซฟแล้วนะ It's gonna be not a lot of fun. I mean, I was just thinking like Carpe But let me had throw a his light, man. thrash. He might do something with it. Oh, he's gone. เคยอยากเห็นอะไร Best laid plans often don't come to fruition. And now you've got the operator and elbow. You've got Devi. He's gonna get the info. So they know at least one of the remaining two is here, and they can just kind of เอาเหรอ wait this เอ่ out. ใคร IGL กับคาเป้ฮะ Little do they know. ส่วนใหญ่นะ ถ้ามันขึ้นไม่ผิดพลาดนะ Player. Look at the orb. คนที่เป็น IGL จะอยู่ตร Not งกลาง enough time to เห็น do ไหม anything else. คาเป้ดาไวคาเป้ดาไว I think you can get the plant down at this point. I think they're แต่ just แมตช์ saving เมื่อกี้กูดูแล้วไอ้ทารอนน่ะไอ้ทีมเหมือนจะไม่ได้อยู่ตรงกลาง Trying to play it safe, trying แล้ว to ใคร stay อยู่ตรงกลาง hidden. วะ เซิร์ฟ But ป่าวะ เอาไอ้หมีสร้างก่อนนะ มีสั่ง what is there to break down in this round? It's just Forsaken peeking out A short 3 times, 3 kills. T1's plans completely foiled. Well, one of That's those it. was through Nissan. smokes. Yeah. The first one was just him anticipating that somebody was holding that angle. Oh my god. ไม่เห็นนะมันข้างขนาดนั้น He น่ะ saw the player Oh. with the head peeking out of the box. The smoke comes down and he's still ทีตัว doing นี้เอาส exactly วย That's what we can talk about. How insane his crosshair placement is. Ridiculous. Truly one of the best players that we have in the entire game, entire Yes. community. Fucking dig through 100%. that. So with the offense available now, something เป็นไง just Mr. goes back Fantastic andเฮ้ยมันเห็นแค่หัวไหล่เองอะ away from T1. มุมซ้อมกดไปก่อน คือไม่เห็นแหละ แต่ยิง คือ P5 อันนี้คือ P5 มุมซ้อม Losing confidence and not quite able มันเร็วมากๆอะ to play any longer. อะไรนะ Rossi แปลว่าอะไรแต่เด็กไม่รู้ P5 เหรอ a bit of a trailblazer, but คล้ายๆเกมไอ้เนี่ยเกมโทรศัพท์อะ the answer is gonna be silent P5 prospects through. A bit of a frenzy. Needs to pick up a Look at weapon. the anti-flash. But yeah, Mind Okay. Freak just turns away. Counter flash coming in now ไอ้ from ที่มัน Divine. ไอ้นี่ปะ It's just the execution from Jing and for ไอ้ที่เป็นแท่งเหลือง is back. เป็นไฟล์ A lot of this is Rex showing you different looks ที่มัน every นี่ round. ไง It's ใช้ so ต่อ many เน็ตไง different looks. ใช้ต่อเน็ตนั่น Wi-Fi Takes the quick peek out of นั่น hookah. แหละ โอ้ ได้เหมือนกันครับ He hasn't done มา that. โง่ๆใส่แว่น They're gonna show you so many นั่นไอ้ different ควาย varieties. Short Oh, hookah. that May big, man. throw down B long in the next round. That's And that's all อั he นไหน needs. ไม่รู้ Just อะ a little second. I also love that you got โอ้ this ปืนค้างเลยฮะ cove and then the guiding light from Divine right afterwards. It's just so That's- clean, so perfect. How do you dodge a flash like that? That's a little new wrinkle in the Paper X playbook. Using อายุ these combos. นั่นในยุทธ Oh, อายุ setting up ควาย a jig, trying to catch him. เฮ้ย Trying to see. That's a good old คิดถึงมอนว่ะ Yeah, well, you know, they're trying to catch him pushing off the back of that sky. โอ้ย But Izu, patient. and Oi, takes Mon! him down. มันอยู่ไหน T1 needing to exercise that patience. Going after it. โอ้โหเดาไว Good little bit of ไอ้ movement. เหี้ย โอ้ อันติจะมาอยู่แล้ว แม่งเอาไป2โอ้อันติไม่ได้ใช้หายอีก2คุย ดูโอ Numbers ไอ้ not เหี้ยค่อนข้างเหมือนจะโดนว่ะ T1, although it is a full 3-on-3. อันติไม่ได้ใช้หายไป2 Well, look, they're in their heads. This reckoning is not connecting on anybody. They can just wait this out. Something. It's got the Empress as well. For the opportunity. อุ้ยโอ้โหโอ้โหมิสเตอร์แฟนตาสติกดูดิ It's just great. ดูมันเล่นดิ Lands the shot. Ah. Excellent โคตรน่า looks ส่วน though. ที่เธอชอบไอ้หนุ่ม Carpe นั่ now นไง capturing onto Forsaken. Perfect stuff. Got the Viper's Pit up and T1 looking to secure มันกล้า the เอ้า entire จะหลบครับรอน แต่มันกล้าเล่นดีนะ ถ้ามันยิงได้ก็คือชนะเลยเมื่อกี้ ยิงได้แล้วออก Mind Freak แล้ว gets ถ้าชวน spotted ค out. น He อะ knows ไร he ไฮ can't quite walk out of guard for ยัง free. ไม่จบกับไอ้เฮี้ยนั่นอีกเหรอ P5 เนี่ย Just looking to do what damage he can. He's going to use the TP for the safety. He's got enough to buy up for a teammate in the next round. Yes. จิ้มทำไม I thought maybe he might just go for it to get the ult, but
probably the better player. That's it. Like, great round from T1. Yeah, no. This is a breath of fresh air for T1 and our sold-out crowd giving them a round of applause, trying to get their team back in the game. The patience there. This time ดูดิอันติจะมาแล้วแต่ก็เราเข้ามาแล้วเนาะ from PRX, you know, we've seen เสียดายครับ them push down a lot of different angles early in the round. ฮากูนี่อันยองนามาสิตะ They go for long B and T1 finally เป็นไงเราเป๊ะด้วย script. The frag Pack onto ball com. something as well. Yep. Just an at. สตรีมต่อไหมต่อฮะเดี๋ยวเล่นฟีฟ่าต่ออีก9 ตา Next round though, T1 looking มหา to นิยม continue on this lead. They're still trying to be a little bit more FIFA low patient, ไหม not just blindly rushing the ฟี hookah. ฟ่าก่อนเหนื่อยแล้ว Looking to peek out though. A bit of an offside, but off straight. เอามอนกลับมา Able to flick back เอามอนกลับมา down Jing's head. เฮ้ยคิดถึงมอน On the other side with the operator still knows not to overpeak too much this time, but you've got that guidance. มอนอยู่ไหนชิบหายแล้วซัมติง B-hop away. He's pretty lucky there. As a Reyna, you don't have the escape tool unless you get the kill. โอ้ยเจเจ Barely gets out. Mind freak, how? ผม Not quite sure. Playing good right now. He's smart. Reading the game, reading the timings of it, sense that there were players up around B. โอ้โห Something, Forzaken so he just calls for the right อัน time ติ to เบร push ก out. ไม่ได้ใครเลยครับสติดีฮะพวกนี้เดินออกกันอย่างเนี้ยบ Regressing back into A. PRX is aware of it, but the orbital strike. อินโดนีเซีย T1 manages to Okay, stick man. the spike plant, and now Saya player marking all of these corners. T1 มาแล้วครับซายา with the rocket ซายาครับ just อุ้ย the ซัมติง kill ยัง on ยิง the ได้เหรอ round. Something's gonna คมอ่ะ try to make something happen. มาแล้วครับ Turn things something back try around. to make something But it's happen opposite. oh my You're god gonna have to isolate the duel what a fool as carefully as you เอ้า can. ไอ้เฮียนี่ก็เมคเหมือนกัน Great punch into Excurate. Goes in for the spike แก้ tag. ครับจังหวะนี้ไม่เจอช็อตก็ No ต้องหันไป idea ใน that ห้องน้ Izu is right back around the Hola. corner through Cool. showers. มีที่เดียวแล้ว Smart rap. Turns back around now, but yeah, no time. อยู่บีเหรอซัมติงบอกอยู่บีเหรอแม่เย็ดได้ไอ้สัตว์เดี๋ยวกูไปเอาแม่งเอง Don't want to play ได้ ำสัตว์เฮ้ย Give that operator Không a biết chờ. chance. Try to catch him a Đây little này. off มัน guard. มันเสียเวลาในการหา Does นาน come ครับ back and tap again. You're able Save to đi shoot vào. out quick from showers. Really smart. It's just the rookie, and you know that's why he's been picked up. He's got these strong fundamentals, good IQ, Something good, mình good chạy ability bên đây to chạy. Accurate pull some cái gì à? โอ้ rounds โหไม่ back ใช่เอ็ก in คูเลต T1's favor. บอกให้ช็อตเนี้ย Just พอๆกัน needs อะ a little แต่ bit ไอ้กูเด็ก more ก็ of แม่น that, นะ even though you don't always see like โอ้ crazy ดูเยี่ยซัม impactful ติงยิงไอ้ duels. นั่น แต่ ใน กู กลาง ให้ อา จริ กาง ศ ร้อยช็อตเนี้ย Yeah, but it's good cover fire there as well. Whole team really working together as a unit. For T1, Saya ทำ player หน้าไท still ย with an ท่าน op. เกวียนหน่อยครับ Guardian ได้ครับ gonna be the 3 key 2 one 1 ไป for PRX. Now T1 is starting to really kind of understand the aggressive nature of PRX on their defender แพงนะ ตัวเนี้ยกูทำมาแพงนะครับ Storms. 3 2 1 Diligent พีก กลับมา ability is Izu, making sure ขอบ that คุณมาก move ยุ is ทธ clear. ให้ ไม่ใช่ ให้จังหวะได้ดีเพื่อน ซัมติง Cascade ขอบคุณ up ร้อย there. บิตครับ It's a little bit more difficult for somebody to แพงนะตัวเนี้ย ยิงหมายิงหมาให้หน่อยยิงหมาให้ เห็นละเห็นตูดเมื่อกี้ตูด เฮ้ย ตูดใช่ไหมเมื่อกี้ตูดใช่ไหม โอ้โห Rethink Không this nhìn hit. đâu They're đây. gonna have to use the high tide to cut it off. เห็นกันลึกขนาดนั้นเลยเหรอ Interestingly, though, also the Trailblazer committed outside of Yeah. Hookah just to check if they are, you know, looking to reaggress outside of Hookah or maybe try to catch them off of rotations. Regardless, it is still the call that it's very likely for T1 to push back into A. PRX ไปสวยจัด prepared for this hit now. อะมัว High มัว tide sent มัว over on เม B just เม for added เฮ้ย security. อะไร อุ้ย Players ไล have น์ been อัพ spotted. Cascade sent out. กดไป T1 นะตาย3 looking to initiate off of some of these flashes. ยิงเอา PRX เนี่ย trying to reposition themselves back over on the triple, but เฮ้ยเฮ้ยเป้เป้เป้ โอ้โห open. เพื่อนเอาให้ครับ Able to punch them down. เอาแมป3หรือเปล่าแล้วมิสเตอร์แฟนตาสติกพยายามอยู่ ยังพยายามอยู่ครับซัมติงอุ๊ยระเบิดของใครของมัน ไม่กลัวเฮียไม่เจ็บและแทงพิษมาเลย อันบิดิกอันบิดิกโอ้โหดูดิมันเล่นธรรมดาที่ไหนอะดูดิ มาดิดูดิ เฮ้ยอะไรอ่ะ ดูมันเล่นดิดูมันเล่นดิ ดูอะไรอยู่วันนี้ มิสเตอร์แฟนตาสติกฮะก็บอกแล้ว ไอ้เหี้ยนี่มันสุดแล้ว มึงคิดไม่ทันมันหรอก ไอคิวมันเยอะไอ้เหี้ยเนี่ย เอ้าเสียบัตรแท็กใครน่ะ In terms of ไอซายา
kind of being on the right side of the map. กูเห็นหมดนะว่ามึงทำอะไรอ่ะ แบบ2แบบ3 Some of these plays just a little bit better. แม่นนะสายยา Something getting a little bit over ambitious. คือ Should have just stuck with the ไม่ไหว op, ว่า but พี่หลับก่อน thought about the shorty that it felt a little bit too far for that. He saw a gun on the ground, thought he could switch to it in time. อ๋อดูแมป And สองแป๊บนึง overthought that situation just a 2 little 1 bit. เขานายด้วยไม่ใช่2 1เป็นทาน T1 is starting to get this groove going where they can just แอดปุ่นเอา work สุดแล้ว together, เดี๋ย kind of run him over. สุดเลยแบบ A แรก little bit of an off timing on the initial. 2 Op 1 peaked ตาย on 9 short จริง eight. บอกชิปหายแล้วครับโคตรผมไม่เอาอะไรเลยช่วยผมด้วย Half step sooner or later, he might have been able to find one on the entry. But then a dizzy comes through and that backs Forzaken off. So all แอ of ด a หน้า sudden, มอนลงนะมีสายรายงานมาบอก just off เอา a แล little bit of utility ้ and ว some good กำลังบิน timing, มาครับตอนนี้ they've got a sight ล่า open สุด for อยู่ themselves. อินโดแต่ว่า T1, พอจบ they're แม able ป to แร take ก full ปุ๊บ advantage of it. Once they ไอ้ get พอ that มา open, 4-4 เนี่ย they're พอเนี่ยคือเรียกม่อนแล้วด้วย pretty good. ม่อนกำลังลงสตรีมแล้วก็มาแล้ว Now ครับ starting to tighten up these protocols Actually, and strategies น่าจะ into แพ็คกระ taking เป๋า up ตอน more ในจริง space ช็อต as นั้น well. I mean, จังหวะ it's แพ็คกระ very เป๋าเลย crucial that ยิงอะไร T1 repeatedly ไม่ heads โดนเหรอ up ยิง B ไม่โดน lane, เละเลย forcing PRX to spend a bit more utility Okay, just to เละแบบเละแบบหนุ่ยเลย to อ่ะ invest some players แต่ in อันนี้ซ้อม that ไม่ area. ซ้อมไม่ถึง Now that อา they've ทิตย์ done เอง that มั้ง for เนี่ย the past several ไม่ rounds เกี่ยว now, ไม่ off เกี่ยว the กัน timeout, เว้ย it's a sudden decision to จริง swap จริง sides ม่อน over บอก onto ว่า B. T1 ผม might ดี be กว่า able to ครับ surprise Forzaken หัว here. เขียว Yeah, certainly. เรื่องยิงอะนะ It's gonna look like that pistol round ไม่ for หมายถึง Forzaken is เพิ่ง all มา on ซ้อม his ไง own against the full force กลับ of มาซ้อม T1. กลับมาซ้อม That worked out pretty well for PRX though because they're able to push really deep. No contact gonna ขอบ be คุณ found คัต here สุ by กิฮะ Fountain. 200 มา บา แล้ ท วมาแล้ว They're gonna แฮน cut, เดอร์ they're gonna cut through the teleporter. ไม่เหลี่ยมก็เมื่อกี้กูทำให้เหมือนสัตว์เลยนะ Contact from Forsaken and they're gonna cut through the Okay, wait, teleporter. the Trailblazers okay, just they spotted backed off. everything. All right. They backed off. Oh, okay. เดี๋ยวจบเกมนำให้เดี๋ยวจบเกมนำให้ So เอาแบบ nervous. เอาแบบสด If they went through thatครับผม teleporter, รอจบเกม oh my god, Paper ขา Thin. เป๋ Well, I hope that they were gonna wait until ไง like อุ้ยอุ้ยอุ้ย T1 was เปิด actually เลย up. ไหมเตะ ใครสะกิดใครสะกิด แต่เขาโยกเอทั้งสี่แล้ว บอสออลสู้ Pro players นัวครับจังหวะนี้นัวเอสี่ มาแล้วครับ taking down short. เอ้าแตกไว Divide จัง just งาน a blind เตะ spray, able to take down side player. No entry เฮ้ย style. แม่งโดดมายิงเลยเหรอ Being able to push up แต่ทุกอย่าง off of some อุ้ย ability. คาเป้ Heads ดิบ flying เถื่อน up, แล้วแฟดอีกลูกหนึ่งครับ take down onto a แฟด side, แฟน and ทอม has แฟด แฟนทอมทำ ไม่มี ด้ โทษทีลืม off of ไม่ได้ the ดูครับ move, making use of the catch เขา and โดดมาลอสซี่รออยู่แล้ว Divide ไว้ แล้วรู้ one more. แล้วมิสเตอร์แฟนตาสติกมาหลังครับ มาแล้วครับ Something coming up from the other พยายาม side. ทำเสียงให้เพื่อนเห็นป่ะ Spike slowly แล้วไว getting away, but Ed, Divide เอาอีกหนึ่ง able แล้วรู้ to ตำแหน่ง shut ไอ it สุ down. ไอสุหลังไม่รู้ Here comes โอ้ something. เรียบร้อยโดนสัมปี เอา ไป ไว้เก็บ ไป สี่เฮีย I'm like trying to be professional about it, but I hear the David crowd Nicolai, going ace, ace, ace. You know, Day what's funny wise. was I was watching Devi on the camera just to see his reaction, and he just kind of went, What Round is going on? Devi is ไม่ยิง playing อยากแต really กเลย well อะ off the utility of his teammates in the movement. Like Jake opens up Ui. that third kill onto U-Haul. เข้าหัว Truthfully, cerebral play. That cascade เออ that he กล้องมี made ดาไว use แล้ว of ไอ้สั to ตว์เพิ่งได้ sneak เห็นหน้า up ดาไว behind เล่นมาเนี่ย the กี่ราวเลย T1 player. Yes, and that let Không Jake chập blast lại back ahead of him. Yes, Open chập up qua that lao. angle, so he was there for the trade. น่าจะสั่นมัน That's เท่ really ไงหรอ smart stuff. Using your opponent's utility เขาจะ against ให้ him. ดูเจสันไงโมเมนต์แบบว่ายิงพี่ชายอะเศร้า ตอน อะ นี้ยังไม่เห็นจริงเลย A lot of them close to ultimates. เห็นแล้วเมื่อกี้ Even ตอน more พา so กิ on น มาแผนเดิมแผนเดิม Now going back into โอ้ investigating. แล้วพวกขาวไอ้เหี้ยมาแดงพวกขาว Got ไอ้ so many เหี้ย questions being tossed out. โอ้โหมีเฮียอะไรโยนหมดอะไม่ยิง โอ้ เอ้ยอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยอะไรอะเล่นอะไรกันอะ เฮ้ยไปดีกว่าเหมือนจะเสียเปรียบ ตายไอ้เหี้ย เหมือนจะเสียเปรียบกระโดดโอ้โห Real question is, did Jing get เล่นอะไรกัน spotted? ไปดีกว่าครับ โอ้ยเชียแม่งแทงมาเอา Still trying to make use of it. เฮ้ยจริงจริงจริง A little bit nervous because แล้วมึงไม่เข้ามาช่วยวะเป้โอ้โห able to โอ้ take แต่ down แม่งไม่หมดนะ Execute. โดนเอ็กคูเลตนะเมื่อกี้นะ ไอเป้แม่ง Paper อุ้ยแล้วจริง having recovered. เรียบร้อยเลยขาล้มเลยฮะ ยิงเข้าไปที่หน้าแข้ง Brings them back into the equation. จริงแม่งยิงนานขึ้นนะ Great little round there. Holding things เป็นไร nicely. วะอะไรขึ้นวะ นานขึ้นนะ Forsaken do anything about this. แล้วรออยู่แล้วครับ Swings Ôi. out wide in the open. โอ้โหแล้วลอสซี่ไม่วัดสุดอะดิ Sidestep เอาหายเลย เออโดนแล้วเนี่ย ลอสซี่ไม่วัดสุดอ่ะชะแลมอ่ะ Spike. ว่าโดนว่ะ High tide to block off even more space. โอ้ยโหดูมันถือบ้องโต He's anticipating โห this โดนนี่ round. แล้วเป็นคนนี้ด้วยเฮียไม่คิดไม่ทันนะเนี่ยว่าอยู่นี่ It should know. ดีโพซิชันครับ โอ้ดีคนโอ้ย Trigger discipline meant to Tôi pass liếc for bên này. one แล้วไป second. นานอุ้ยโอ้โห Back and just isolate the duel, reckoning Ảo. being แต่ง sent ขึ้น out. แต่งขึ้นบนฟ้าไหม ไม่ขึ้น Senses โดน that ว่ะ Saya plays it. Ôi, khứ It's léo. not Kẹp hí, kẹp hí. exactly right around the spike. But Báp Wap picked it rồi. up at the right time. He Nó hopped tam. on over. Saya
player might just be able to make it โอ้ happen. ที่สิ โอ้ลอสซี่เลยฮะ Shoots him back in the head. It's your fault ลอสซี่ Wasn't quick enough. It's your fault แล้วที่ Tense moments
for SK both Rossi. sides. It's another Rossi huge ไม่ยอม closing go ยืน round อ่ะ for Forzaken today. I mean, Divide did it previously. Oh. Wow, Divide actually getting up โอ้โหดู up จริง close ๆ and personal. ผมเมื่อกี้ว่ายิงเก็กโก T1 ตาย on ว่ะ that มันเลย push. เนี่ย What a timing เอ้า there. Rossi Right, หาย that spike was. I know he's just got this internal sense. He just knows right when he can punish you. ดูดิแม่ง Right ไม่ as ดีใจ Rossi นะเว้ย was looking away is เฮีย when แม่ he งเสีย swung. ใจเฮียต้องมายิงตระกูลซูซันโตด้วยกัน อย่าโคตร So เสียวเลยว่ะ difficult to ไอ้ do สัต it. ว์ เฮีย เฮียแม่งโคตรเหมือนนักบอลน่ะนะยิงทีมเก่าอะ เออ It's all ruse. แม่งอารมณ์นั้นเลยอ่ะ เอาถ้ามันชนะ2-0มันลุกขึ้นอ่ะ ตะโกนเบ็ดเพื่อนทำไม เฮ้ยไม่ใช่นั่นไอ้หมี Several times in the past now. There's a little bit of a โดนเซอร์ไพรส์ครับสไนเล่นไม่ได้นะ Luka เยอะ definitely นะ surprising something. เล่นได้ครับอากูแฟนตาสติกเห็นปะบอกแล้วมันทำได้ Goes in for the shorty. ไอ้เหี้ยนี่มัน And พิเศษ also the เห็นปะ dismiss Divide here to ไอ้เฮีย back นี่ him มัน up. พิเศษ Drake, Carpet with the stinger just to trade. มันรอด Saya player finding one of his own. แล้วยิงทะลุโดน Something has gotten away with his Ui, life. Jing now with the อุ้ยหลบ outlaw. แรง It's a bit of a เอาแรง strat เอา from ซ้าย Carpet, and Carpet หลัง tries เฮ้ย his darndest to make it work. Oh my โอ้ with the เอาโดด classic, โอ้ still able เฮ้ย to คาเป้ recover. โอ้ Big collection. คาเป้ is back T1 in the game. โอ้ คาเป้ is Carpe, back absolutely incredible play there with the stinger. And then gets the thrash to get the detain. เอาโดด And almost doesn't react in time to Look where at the the player time, that's actually all that. was. Just running It through was- to spawn. It's just so intense. It's so fast and furious. You know, you're just ไม่ kind ร้อน of. ไม่สู้เลยเฮียบ้าปะวะ Pop. No, he's ปืน not in หัว his คุย corner. เฮีย Oh my god. เกือบแล้วครับคา And เป้ that was that sort of an eco round play from T1. Yes. ตอนพี่เล่นโอวั But นมันโน it's หนึ่ง again ป่ะพี่ because something Nôn just can't quite get that opening. What the heck happened ก็มัน here? รุ่นใหญ่แค่ไหนไอ้ Showstopper เฮีย kill วา from โลไม่เคย Jing, แข่งมา double. ถึง The เข้า T1 ทีวันเลย continues ก็ to ท็อป press ท็อปอยู่ forward. They've managed to capitalize and ไม่ trade ถึงกับโน off หนึ่งหรอก against 3 more players มัน from แค่ท็อป PRX. เฮีย Down in the last round of the first เอาแล้วเขา half. สู้เฮียอะไรกันมาถึงตัดภาพ It มา comes สกอ down, ร์ it 2-3 falls onto Divide and something's Hello? shoulders to save it. อันนี้รีเพย์ตาที่แล้วไอ้ตาล So far, having a great But lead, yeah, but we- ใคร T1 เรียกหาผมครับ เอ้ยมัน pushing Cặp the hấp là mình pressure lên cái on liều bèo towards PRX. Great เฮ้ย angle, but มาแล้วครับมิสเตอร์แฟนตาสติกรันแล้วครับ sharper Mà, mi mã. mechanics just to David. stop and fire accurate. รันแล้วครับดูดิดูดิ He's gotten the ดูดิ emeralds, he's น่ากลัว going จัด forward even further. ได้เลย ดูมูเมนต์มันดิ The spike ดู anticipates มู the เมนต์ดู shower เป้า spike. ดูอะไรไม่รู้เนี่ย T1 เฮ้ยดูดิ there. ปักเข้าหัว Not near วาง shower ซ้าย spike. อ้าวไปแล้ว It's a round short, a อ้าว round truck. เอาไว้ล็อกเลยเพื่อน เอาไว้ ไอ้ไว้ถามไอ้ซัมติงถามแล้วมึงดูอะไรให้กูบ้างเนี่ย ข้างหน้ากูรับงานหมดเลย แล้วมึงดูเฮียอะไรอยู่เฮ้ยคือเห็นแป๊บเดียวเป็นรู้เลยเหรอ รู้ เหี้ยผ่านมากี่เมาส์แล้วอ่ะ Seen these great ideas as to how they can ผมก็ retake ผ่าน space, เฮ้ย can hold ตาลเด็กดูเยอะ plant. พวกเราเพ่ PaperX needing to recover. I mean, you talked about the Ay, yeah, options, you Tan, talked about some of the timings, and PaperX has are needing to win more pistol rounds. Yeah, and I think in general, just เหี้ยตาเนี่ยแม่งโคตรเลยว่ะ it's at times a เป็น little คน bit off เป็น kilter. เป็น Still. คนวิ่ง There still isn't quite that same cohesion with Jing and some of the other players that you're used to just yet. I mean, that being แบ said, บแรกก็6-6 you're still seeing some pretty good stuff. T1 is แมปแรก really doing 8-4 ครับ their damnedest ทีวัน ดวง นำ จันทร์ว่ะ stay in this, and I'm Yeah. really impressed with the way that T1's been playing. ไอสูไอ แล้วดู สู บ้าน ต้อง ดิ โยรู้อ่ะ Got the set Yeah. plan with the high ภาพ tide, จำมันโยรู้อ่ะ covering all exits of มาลงเสร็จซัมติงว่าแล้ว balls. Ui. Curtis dropped it now to buy in. อุ้ย โอ้ หูแรงยัง โหมันอยู่เยอะ But ว่ะ as soon as the rest of the T1 players continue to peek out, trying to Yeah. trade, โหแล้วมาทัน lo and นะ behold, 3 more PaperX players are เรีย on บ the ร้อย other กลับ side. แน่นอนอย่าง Along เงี้ย with some of these frenzies, ตรงเนี้ยกลับ Forzaken แน่นอน captures the kills, กลับอะไรอ่ะ and they want to push กลับแน่ forward เดี๋ยวมึงดูดิ into the B เดี๋ยวไอ้ side. จริงกระโดด They've got a โค้งไป full นู่น minute บี to ล work อง with, เข้า though, วาร์ป so no real need to ไม่มีโดดพี่ commit to it unless they โดด spot ธรรมดา forward. นี่ไงเห็นปะไปละหนึ่งไปละสองเห็น Boomba ปะ now, but Saya player กลับ lands เล a ย great ตาย shot. มือเล็กไม่กลับ โอ้ Jing recovering off of it. ตาลซื้อเมา Rossi ส์ trying to do what he can too, but เอา Jing งั้นก็เอา just that much sharper. Yeah, I mean, this push out towards market for T1 almost works. That high tide to try to obscure it, but that gave PaperX enough time to set up kind of that crossfire from Fountain and from market. Finish the job. อยู่เยอะอะดิ It almost, กล้าเล่นได้ไงวะ it almost worked for T1. กล้าดันเนาะ And Saya doing what he can, just cannot quite find the shot in time. And Jing hasn't lost his mechanics. That Let's is one go thing you know, บัง Jing hasn't stopped playing ranked, that's for sure. โอ้ยสายย่า That is 62 ป่ะ picked up เห็น and, แวบ joint pro play.
That Yeah, said, T1 never making give use of the same strategy. It is pistol after all for them, and they're trying to do what they can, but PRX completely evading it. Forzaken very aware of what they're about แผ to น pull เดิม off. เลยปะเนี่ยเฮ้ยรีเพย์เหรอ Again, I mean, Second to check. Good little ดีเพ spray. ย์ That's the DP, first yeah. hit to fall. PRX backs off, just coming in to reinforce. Great shot from something. โอ้ Right หลอม clicks, หลอมหลอม Forzaken โอ้ with the ปามัน sprays. ติ Saya player through. ไอ้เจ๊สามเอสตีแล้ว Side able to find อย่า one, สง but สัยใน เจ๊สามเอส จุ ตี ด แล้ว Forzaken ขาดลูก finding เดียว all and even more. 1 point away from the reckoning now, and it's around 3 too. genuinely curious. ถามพี่ตาลให้หน่อยว่าซูเปอร์ไลท์1ยังน่าใช้อยู่ไหมครับโอเคกูรู้เมาส์นะ Multi-kill Sorry, rounds. Dad. ไม่ได้น่าใช้แล้วครับ แต่ Now ถ้า please find out. Well, กำจัด I can tell you how many had แต่มันก็ราคาห่างกัน on the ไม่เยอะปะ first map. นก เยอะอยู่นะ So ตามผมกัน หมายถึงถ้า he had ซื้อใน well, it was actually not as ร้าน many ทั่ว as ไป you ก็ไม่ think. ต่างหรอกแต่ถ้าซื้อในกลุ่มก็ต่างกันเยอะ One, ไม่แต่ถ้า 2, ราคา 3, ซุปเปอร์ไลท์หนึ่งเนี่ย มันมีเมาส์ดูอีกไหมที่แบบว่า But he's had like Half eight นี่ไง on this map too. เออ Like a 3K. ไม่เป็นเท่าไหร่เมื่อวาน 4K right 4,000 ขายไปแล้วนี่ there. Absolutely 3,800 Having a โอ้ยเลยเหรอ good day. I mean, PRX feel filled with confidence as they peek out at a lot of. เฮ้ยเจอภาพหลอน ยิงไม่ออก ยิงไม่ออก ภาพหลอนภาพหลอน ตกอะไรอ่ะ ภาพมันหลอนเจอภาพหลอนครับ Shut down by Rossi though, and T1 looking to เจอภาพหลอน better this time. เอลซ่าไง ภาพหลอนน่ะ They've got guarded. They've เมือง got น้ำแข็ง shot. มันรอพีค Now มาอยู่ it's อ่ะ sensing that a hit is Snowman storage เหรอ being อุ้ยโห tucked away in the corner. ภาพแบบ โอ้โห Great readjustment on the เฮ้ย cross. วิ่ง PRX วิ่งเอาไปเปล่า อะไรอ่ะ Jing though. แล้วไม่สู้วะ With the movement and a Spectre. ยิงคัด Picks ให้ up the จริง rifle เก็บ now. บอมจริงเก็บปืน จริงทำทุกอย่างจริงยิง for him and อีกตัวหนึ่ง Device. มีอัน Still ติ two guiding lights. มีแล้ว วันในโว T1 เฮ้ยไม่ได้ taking a Ơi, breather maybe. for this. Carpe has a ตัว prime หนึ่งเสร็จ position แล้วโช to ว์ส set ต็อป up เปอร์ต่อ a bit of a flank. มันสองขีดไอ้ตาล Be aware. กดจอจบดาวเนี่ยเซเลเบต โควิดหรือเปล่าเนี่ย2 ขีด Snake ท้อง bite. ถ้าจะท้องมา Just ว่ะ to check a little 3 2 1พลิก ก็ปาดเลย much spotted. ตาลราชินีวาโลของเอง รู้แล้วตำแหน่งไอ้จริงว่ายไอ้ที่นี่เอ็ดไอ้ที่นี่เอ็ดแน่ อ่านเอานะเอง หนึ่ง ประกาศสงคราม ยิง กับ ไง ไอ้ อะ หน้า Little ตาล side swerve movement from Saya player. เวิร์ก Jing's เหรอ not quite นี่ able ฟุ to ตเวิร์ก connect ดี the อ่ะ shot. Saya player putting T1 back into the เดิน game ขยับตรงขยับตัวนะ after PRX's แอบต้นแอบต้อยนะ great start in the second half. แบบตัวครับ and เฮ้ยตาลดูดิ it's getting ราชินี sideways. วาโลของเองดวลพวก To กี his กี้ของ showstopper. ราชาไฟเอ็มปั่นเอานะเองต้องประกาศสงครามกับไฟเอ็ม Good นะ stuff ตาล from T1 in this round. อะไรอ่ะ อันนี้แม่งไหน Rossi with the opener, Donate. Execute it, phenomenal double. ผมเล่นไม่เป็น What a ยังโดนเขากระ readjust ทืบ back อยู่ on เลย a ใน mind ไฟเอ็ม break. Carpe finds the good timing. Guys, good retake. Saya player Good fucking retake. Good fucking detect man Try. ตาลมันเก่งเกมเดียวแค่วาโลครับ They had a great Good anchor as job, well. TP. I think Oh. PRX definitely gonna They adjust whacked to it down. how they might want to waterfall. ยังฝึกเล่นอยู่ off ครับ the หยุด move เลย afterwards. Yep, Ching one away from a showstopper, so let's see if the showers play as แต่ไอ้เฮียบางตัวแม่งฝึกเล่นเหมือนกันนะ แต่ปากดีสัตว์ ไอ้บัตแน่เลย So this is ไม่รู้อ่ะ tricky for Forsaken, though. Now they'reไม่ได้ looking out, they're not Bắn. using the high Bắn. touch the ไอ้ same เฮี way ย they did บาง before, ตัว so it's นะ a different look ไอ้ on บาสเล่น it. มากี่ปีแล้วพี่ยุทธ See if Forsaken could ชุด read ไม่ it. เก่งเกมไหนบ้างครับ ไม่เก่งนะเกมครับผม เฮียถ่อมตัวจัดอุ้ยเกี่ยวหัวเหรอไอ้สัตว์แม่งเกี่ยวหัวพี่ชาย That's what T1 does. You know, นี่ตั้งใจยิงให้ไม่ตายนะไอ้เหี้ย starting เห็น things เป็นตระกูล off, เดียวกัน you've had that โอ้โห แล้วทำนี่ แล้วมาได้ไงเนี่ย under control. He slipped the net, I think. อ้าว Ooh, perfect. ปาได้ไง Still very much hidden inside Ball. that corner. Jing now trying to recapture มาดิ into her Ui, showers, đã bệt using the rồi. blast Ui. back to satchel ไม่ away, รอด but ครับ โอ้ แล้ว ถ้า เข้า เอาไป วาร์ป Exker comes back through. คิวจับ PRX needing to try to get control over a site Yeah, real John. quick. They've got the spike. They're sending it over onto B. But Hey, T1, Ron. while pulling off the That's same ball. maneuvers from the previous round. That's Ron. going to be easier though. แล้วดู ผม บ้าน ส ดิ งสัย บ้าน ว่า โค้งเข้าไปใน โอ้ บอม โห แบบนี้ Sure, ยัง did they see him is the question. อุ้ยหลบม่านครับ เดี๋ยวโดนดาเม ไม่ จ ได้ว่าแถบไปสองหรือฮูก้าสุดท้าย โอ้โห Divine. ไม่เข้า For the curtain to fall. รอซื้อ ร้อน Mind Freak unfortunately. รู้ โอ้โห What a read. โอ้โห รู้เลย รู้เลย And that's Yeah, going to what a be T1 equalizing the score again. We have a game at our hands. Absolutely. These retakes have been really, really Oh, good diba? for T1. กลับไปเล่นทีม Able พี to แล้ว play patiently enough. Oh, not falling จะเล่น for ได้ any of the traps, any of the trickery, using a little bit of their own. Saya staying hidden long enough. ระบาดมา And that sends things into disarray for Paper Rex. Mind Freak there trying to take a กดหัว high ด้วยเหรอ angle.
พอเวลาเห็นเกาะแตกก็ไม่อยากยิงตัว แบบ อยากสเปรย์ไม่ได้ตายออกมาก่อน อย่าสเปรย์ไม่เน้น Never quite sure what's on the other side, and now แล้วก็ไม่โดนแล้วก็โดนมันสวน T1 เน้นยิงง่ายไม่ recovering, เน้นแบบ having the mindfulness to play around this map. พี่ยิงมีง่ายด้วยเหรอพี่ โอ้ย PRX wanting to เป็นบ่อยเลยเฮียดัน เข้าปากกูเนี่ย โอ้ย อาจจะง่าย quick control เฮ้ยระเบิดบ้อง ทำไมเน้นจัง อู้ทีวันเอาแล้วครับ ยังไง แมตช์3ครับพี่ โอ้ยแล้วดูโดดดิ แล้วมอนอยู่ไหนอะมอน แล้วไปยิงอย่างนี้มอนไปยิงเนี่ย มอนรออยู่นะ มอนน่าจะฟันนิดๆอ่ะ ยิ้มเหรอยิ้มเป็นฟันแล้วเหรอ หยีเมื่อกี้หยีไม่ยิ้มละเมื่อกี้ไม่ยิ้มละหยีดีกว่า เป็นฟันนิด Right ๆ now, นะ they've ตอน got นี้ better มอนนะ gunplay as well. What a push out. What a timing through that TP to find that Ôi. showstopper. เฮียยิงโดนได้ไง I mean, just playing into T1's hands because T1 has, you Yeah, know, in T1 the past few แม่ง rounds สกปรก now controlled this B lobby. ถือว่าเป็นเวลาที่ดีนะ คือถ้าเรามีแมป3ก็จบประมาณ3 ทุ่มครึ่งบอลเริ่มพอดี วันนี้ Side player วัน was นี้อเล็กร้อนยัง prepared to มัน full ไม่ send ค่อย it จับ ไม่ค่อยจับว่ามันน่าจะเป็นภาพรุนแรงเหรอ Absolutely. ทำไมไม่ค่อยส่องกล้องอะไรกันวะ มันน่า EU เฮ้ยเปลี่ยนมุม Right กล้อง now, โทน T1's EU kinda น่าจะชอบนะ starting to read the map really nicely, finding their own little trap plays and set plays that are coming through. ว่ะแม่งจับสองพี่น้องนี่หว่าสอง Loving พี่น้องจับ what I'm seeing from them. No give ปัญญา up. อ่อน Heartbreaking loss onto Lotus, but that hasn't stopped T1 from giving it their all here on Bind. There's no mental let go. Doing a great job keeping them in the game or the coaches. I've really noticed Xcurate being really vocal over there. It's definitely starting to look really good for T1 Cheer on the T1 defensiveอยู่ side ครับ on Bind. After losing the pistol T1 เหรอ 3 in a row, close to some big ultimates, the Viper's เกมเหี้ย Pit แบบเล็ก and the Thrash. ทีมต่อ Do เรา have เชียร์ device มวยร้องเว้ย secrets. อ๋อโอเค This might be some Yeah, kind of but yeah, fast T1 hit. ขอเล่นด้วยได้ป่าวะตาม ได้ โลแฟต หมาย prepare ถึง for it. TFT อะนะ ไม่เดี๋ยว I don't know if ฟอลโล่ fast อะ is gonna be เออ good You got the enough, killเลยว่ะตอนนั้น though. Nice little snake fight ได้ lineup. ยิงแบบอะไรนะ Rossi จะไปคิวเลย deters ไอ้ PRX คิว from further aggressing You into mean? hookah. หรือ The คิว rest คิ of ว them ก็อด have already rotated onto A in Me case เลยตอนนั้น PRX เฮ้ย เอ็มแม่นขนาดนั้นเลยเหรอวะ เอ้ยได้วิชาอะไรมาวะเนี่ย high ของพี tide หรือเปล่า from Forzaken. วันปาร์ตี้แดงเดือดไม่ได้ครับ Giving them the ability to take เราเปล่า sort of the Ay, bùng launching đen vậy à? points to get กิ onto น the เหล้าอีก site. พรุ่งนี้จะซ้อมอีกอะตาลเนี่ย It's going to do ก็ไป much. ดู but บอล they ไง might get quick team play off of this เกี่ยว potentially. อะไร เป็น อะ กีฬาประเภทหนึ่ง There ปะ they วะ go. ไม่เบื่อเหรอ Forzaken turns back around. The Like, Seekers like, now like, stayed back. ได้ห So นึ่ a ง bit of an early trade now. มีอันตินะครับ Forzaken fallen, but มีอัน that's ติ still นะ okay. Look at how Jinx perched up on top of this box. ยิง Spikes down, thrashes ดู through. ว่ามีข้างบนตัวหนึ่งแล้วลงมาแล้วจริงมูฟเมนต์ดีอะเพราะมูฟบอลไปซ้าย โอ้ฉลาด ไอ้เหี้ยคิดเร็วทำเร็วของจริง ป้าดิรู้มาเลย โอ้โหจริง เอ้า พี่พายแล้ว เฮ้ย โอ้ยิงอันนั้นไม่แตกไอ้เย้ย Great awareness there from T1. It looked like maybe Paper X is going to be able to hold on, but knowing that they needed to play นี่ฮะ VIP there. ดี In ไว้ this ทา case, อยู่ it ใน is เกม the TFT wingman เอ้า who is our VIP, and they're able to get it done. What? Jing seeing if he can help. Forzaken doing what he ใครเป็น could, ภาพ but that flash caught him. He just held it down. ทักไป Saya บ so อก good เล่น with ด้ the วยเหรอ op ไอ้ right สัตว์ now. มาบอก Rossi really on หัด point เล่น with his reads. โอ้โห แมป Where 3 people ว่ะ are going to be. ว่าแมป3 Now it's ทีวันว่ะ starting to feel like maybe we're going to see a เป็น map แมป ความฝัน อันนี้ทีวันจริงๆเลย โอซาก้าก็ Really ค does ง feel หายไป like ตัวนี้ T1 very much so in the Tokyo driver's Dan. seat for this Hey, map right Sam, now, man. at least in the second half. ไม่มันไปโตเกียวแล้วมันจะไปเที่ยวโอซาก้าไง Swapping sides back and forth, making use of the คนละที่กันเลยนะ teleporters in เอ their อ มันนั่งเครื่องไป process. Catching Paper X จะใกล้ on จะไกล time ขนาดไหน is ตาลไปได้หมดใช่ไหมตาล against that launching จะไป pad ชิ right บูย่า now. Paper X เฮ้ย trying to take over ยา guard. ไม่ได้ตัวเกียร์ ชิบูย่าชาบูอะนะ Blinded by Carpe's อร่อย จริ นะ งเหรอชิบูย่าชาบู Izu's ที่ guiding เขา light ทำเพ as ลงกัน well. อะชิบูย่ายา จบแค่นางในแล้วกัน Just utility for utility Hang and on. 2 for 2. I thought maybe Carpe was going อะไร to ยาย่อะไร do มึง more วะ there. ไหนร้องไงนะไอ้ตาล Went for it. ชิบูย่ายา Outside of แต่มึงส่งลิงก์มาดิ กูขอฟังหน่อยดิ แม่งคือท่อนไหนวะ Got the high tide now for a bit more cover just to cut
the side in half. กูขอหน่อย PRX setting up for a bit of quick peek. ไล่แรปเปอร์คนไหนแม่งร้องวะ Rossi, A little bit afraid of hookah. Yang Yeah, cool, and eh? Rossi as well. เอ้ย Got to deal with the site first though. Silent player is still very much tucked away and hidden. Home. Suddenly coming back in for the trade. โอ้ Side ย steps มิส out. เตอร์แฟนตาติก Online for the quad. และรู้อยู่แล้วครับลอซี่ Has to pick ม่า up น the ลง spike, but he has no idea that Rossi's โอ้โห right เกือบ here. พลาดไอ้เหี้ยเอ้ยแล้วให้มันหันมาด้วย มันเอาโดนนะ Breaking it past 10. ธรรมดาครับอีทเฮล kind of มาจากน what ร they ก need to start doing on Lotus a little bit. But you're absolutely right. The teleporters are a big part of this, but พวก these กูเจอ works, กันดิชิบุ these ยะ unexpected positions อ๋อ that they're เพลงนี้ playing นะ kind of แล้วท่อนไหนยาย่า PRX at bay. พวกกู Yeah, เมา they อ can ยู่ก็ scrap อุ with บา them, that's great. They can make trades, but able to hide in พวก position. กูเทิร์น Like Saya player เทิร์น right there. เทิร์น Rossi เทิร์ does น a ชิ bunch บุ of ยะ times. ยายา เออยาย่านะ Saya Yeah. both of them Yeah. have been doing a เทิร์น great ยา job. ย่านะ And that's ไอ้ really เหี้ยเทิร์นยาย่าจัด PRX off balance, keeping them from เมาอยู่กับยากุ storming ซ่า away with this match. ไม่ใช่ตามมึงผิดแล้ว เราผิดตาเราผิด Side Jake, classic with the judge. He goes in, nails down Execute, picks up the โอ้ rifle, but Carpe คา answers เป้ right back เช็ดขี้ behind. เช็ดเยี่ยวให้เพื่อนครับ Just as quick. หลบหมา Trailblazer โอ้โหแล้วผ่านม่านมาด้วย trying to ไม่รู้ not found ไม่รู้ just yet. ไม่รู้แน่ It's not planted because it's ไอ้ not เจ๊ safe ถ่ายงง and ไม่ใกล้ ๆซ้ายซ้ายซ้าย right around the corner. แต่ ขวาร้ายซ้าย โอ้ บก แต่ได้ตัววาง Stop it for a second. Forzaken โอ้ trying to ตายดีกว่า right คา back. เป้บอกไอ้เหี้ย Doing Mind ตาย Freak ก็ได้ committing the orbital strike just to give them a little bit more security. Rossi, the last one left, trying to wrap back around from Lamps. Does he Oh. know though? เฮ้ยมันยังไม่มันวิ่งอยู่นะ Something ไอ้ does ส know. ติง I was thinking more about Mind Freak เม็ด watching เดียว the เลย angle.เม็ดแรก PRX keeping things competitive as we near the end of this map. There's that explosive Jing entry that you love to see. The way he can just dive in, use that reckoning, make it a little easier to identify his target, knock it down with the judge. อุ้ยไม่ได้เดินนี่หว่ามันยิงแล้วมันหลบเลย Yeah, they're great, man. They're, คม they นะ can get their full coordination going on these executes. They're fearsome. They can take their licks and punches. They know that, yeah, T1 trying to play around these teleporters, so PRX just comes right back in around to catch them with a quick and fast and heavy hit. T1 adjusting right back though. ครับ Now เดินก็ได้ trying ครับ to ผม play around the teleport towards เอาที่ B. มึงว่าแหละ Look towards Carpe as well as Execute. Saya player with อุ้ยโอ้โหว้าไปเจอ PRX playing their own teleporter โอ้ plays. And he's unfortunately not quite able to รู้ land ไหม the ไว shot. ฟิกอยู่นี่ Mind Freak on a bit of a lurk for himself. Catches onto the first player. ไอ้เหี้ยคา Wingman เป้ throws off his crosshair. Great Mang lên plays xa from điว่ะ Carpe as he tries to even out the numbers. ใช้ได้ว่ะ Spike, however, will still be planted for PRX. Carpe's Gecko play is so good, man. He's so confident on this agent. เซฟ Even though they're gonna lose this round, they're gonna have to เอ้า see หรือยังไง13-11เหรอ Need to save these guns. ปิดไม่ลงนะ I mean, the way ทรง he's เนี้ย so tricky with his utility, his wingman's got it defused. So many impactful dizzies. พวกกูเทิร์นเทิร์นเทิร์นอยู่ชิบุยะชิบุยะ People don't remember this, but T1 was one of the first teams to start running Gecko เรา on จะ this ได้ไป map. ปะ Anywhere really, ถ้าได้ไปพี่จะไปด้วยปะ and it was Carpe who kind of pioneered this style. ไอ้ผม อะไรนะครับ So well for T1. Forzaken ถ้าอะไรไปพี่จะได้ไปเหร is อ gonna drop the gun, but he's Just got by the enough money ไม่ that ได้ he ไป can ห go รอก on a ครับพี่ไม่ lookabout. มีตังค์หรอกน้อง Probably don't want to drop any ต้ more องเกาหลีไปด้วยเลย for the side of อ๋ออันนั้น PRX. เขาเชิญไป You've got as the Yeah, attacking side, but- you got a little bit but moreญี่ปุ่น control หรือเปล่า yours, and you're ญี่ปุ่น one ก็น่าจะเป็นแสนครับ alt orb away โอ้ย from แพงไป two big ones. Showstopper แล้วน้องเอ็ม and ไปกี่บาทอะ the timeout. อะ ก็เป็นแสนอยู่ เออนั่นแหละ So heating up. I think คน this is เดียว interesting. I mean, เราก็นอนโฮสเทลดิ giving พี่ Alex a โฮส chance เทล here to kind of อยู่บ้านดีกว่าเหี้ยไปนอนโฮสเทล his team's กู mind ต่ำๆต้องมี4 ดาว 5 ดาวเว้ย timeouts. I mean, I like what T1 is doing because it's so close and they want to try to reassess. I'm curious what Autumn noticed. นอนกับผมเปล่าพี่ Maybe they need to kind of Bye. play a little bit further back, play like they were เดี๋ยวพี่พาไปนอน during ที่ that แหล่ง time เลย where they ran a bunch of rounds together. Don't get too แต่งกับโค scrappy จรเนาะ But rather, unless you get them like right at the สี point of สัน attack. แสง Like, สี that's อะ okay. But if they're going to arrive, let them ผับ play ญี่ for ปุ่น some อะ retakes. ญี่ปุ่nมีผับปะวะ go off the teleporter or just. Yeah, use the อ้าว teleporter. เอ็มไปมาแล้วเหรอ For full Bye, on. bye, bye. แล้วรู้ได้ไง I mean, I'm Đơn thinking phản. like they might not even Đơn phản. work around the teleporter this round anymore. So No. Alex has to kind of เดินผ่าน anticipate a lot of these. I think Alex needs to make sure that they're getting at least the showstopper from the orbs early. Right.
And that's why I'm saying that I think as Autumn you have to be recognizing that situation and then also calling for the หัดเล่นวาโลเหรอ Take a look at the ultimate economy right now. อยาก and เข้า you're วงการ absolutely เลย right, มันไม่ Paper ดี Thin, because so many of them are close to their ultimates. Execute, ใครก็สุ่มเที่ย silent player as well. There's going to be a big contest for some of these spots on the map. ขออนุญาตเช็ค And I'm taking a look at, right outside the long สวัสดีค่ะ as well as showers. สอบถามหน่อยนะคะ พอดีทางไหนหนูมีวิจัย Is prepared to market. อยาก Economy เลยอยาก not จะมา great ขอ for ทราบ T1 เด though, ท so ราคา Paper stands a chance at turning วิจัย this on its head. เอากูไปวิจัย Showstopper โอ้ย picked แต่ up. ไททัน ไททันไง เป็นอาจารย์ใหญ่ซะแล้วล่าสุดกู There we go. นะฮะ Carpet Late with the Laka. crash just to hold them as long as the timer allows. I think he's anticipating the showstopper there. Right. Holy shit man Dives right back into himself. Divide trying to keep them at bay. High tide as well, just for added cover. Sight cut in half now. เฮ้ย There's ผม additional thrash. ผมแม่งแถบรัวๆเลยว่ะ For it. มันมั่นใจยังวะ They were gonna try to ไม่ play แต่มันโดนตัวเดียวนะ around the echo. They ที่เหลือ knew เพื่อน that มัน they หม were ดเลย gonna try to play around. มันเพื่อนไม่ยิงมันก็โดนหัวแล้วนะจุดนี้ spots on the map. นี่เอ็ม Spike now planted. T1 เอ็ม without ก็ their อวยมันเกินไป arms and legs. เป้ายังไม่ตรงเลย ปีเตอร์แฟนตาสติกไง จริง And it's just that little pump of the brakes from Paper X. ขายตรงทรงนี้ The anticipation ไม่เท่าไหร่ there ฮะ ล่าสุด with the util ตอบไปแล้วครับ starting to come out that you can ส่ง use ไปเป็น that เมล crash ฮะ while ถ้าส Chang วิต is แอด trying ฟู to เซน find ต์ a .gg spot เลย to ครับ get in with that นี่ showstopper potentially to catch him เรียบร้อย ส่งมาเมล slow นะ that ไม่เกม down มีเกมทักมาส่ง or มา just เมล get นะ anybody ส่ง on ไป the เมล field. นั้น Doesn't ครับ really matter who it is. Now that เอ้าเฮ้ย เอากู interesting. กู เอ้าเสร็จ เอาล้ม Trying to find whatever you can get. That's kind of whatever to Paper X. I mean, they don't care too much. เก็บ about เก็ it. บ It's more for a silent player to hold on to that. I mean, That's Izu it. gets, yeah, and also Izu gets a ไอ้ little นี่มัน closer to มัน his มัน ultimate ห่วงนะ right ก็บอก now, อ่ะ but I'm not sure. มันแลดูห่วงนะสายา No, he has it. He has it. Okay. ดรอปได้อะไรครับป่ะ Overtime is possibly on the cards โอ here. เค Well, I mean, our first โอ้โห one. ดาวัย Yeah, เรียบ it เลย seems ฮะ to be kind of a. Yeah, no need to go shower already. Just use my cabbage for the. เฮ้ยตัดดิ น้อยอันนี้จังหวะ โอ้โหเขาพูดรายละเอียดแข่งอยู่ But what was I แผ gonna นหลุด say? นะ Oh, overtime. Well, they had an overtime the last time they played. That's what I was thinking about. That's true. That's true on split. Yeah. Why not? Let's do it again. ไม่ได้นะนิดหน่อยห้ามเลยนะ เต้แพทจังหวะเต้ Timeout again. แพทแล้วนี่ว่า Both spent back to back. Autumn trying to call for it once more. Like you mentioned, Paper Thin. Alex gets to discuss something. I'm not sure what more is needed, รู้ตัวแกแข่งขันดูเด็ด but they are definitely aware of Well, I can't Jing's handle it. potential to use the rockets. Excurrent has Oh, his yeah, we reckoning should come available as well. Does T1 want to เต้ว่าล้วนนะ take the lead after this and เต้ว่าล้วนเลย ขอสาระหน่อยครับ เสื้อที่ขายเนื้อผ้าดีมากไหมครับ พอดีที่บ้านต้องการผ้าไปเช็ดรถตอนล้างรถนะครับ and then going for more of that อยากจะถามว่ารถนี่อะไรอะครับ เวฟเหรอหรืออะไร โอ้โห อันนี้ขอถามนะครับ ขอถามนิดนึงฮะ ไม่ดี หรือจักรยานหรืออะไรครับผม Try to hang back. Hang back. ทานโทษนะ เก็บได้ก็ซื้อดิ I think because it's a rifle buy, ก็ล่ะ because ทาน you're โท able ษ to เลย get ทานโทษ all of your rifles up. Yeah, I'm with you. I'd like to see a hang back. Because it's Jing's showstopper. I feel like that's Exactly. the catalyst right โอ้ now. โหนะโอ้โห เคาน์เตอร์แรงแล้วถามไม่เฉย Finding one off the มี back คน of ขับเวฟ these อีกเหรอ seekers. Look at them. They're scattering. They are just Go. going to มัน the มีรุ่น wind. ใหม่ปะ Jing going to set up ห for รือ it. ว่ามันหมดละ But he's hanging onto it. We've got showers control too. แต่มันก็ออกมาเรื่อยๆป่ะ125ไอ It อะไร connects onto Rossi. Carpe though. ขึ้น 12 ครับเปเปอร์เล็กมิสเตอร์แฟนตาสติกไปต่อเรื่อยๆ โอ้โห The Empress too stays alive. ล้ม Saya player still อุ้ยหู into the fray though. Along with its Oh, operator, does not expect GG. Forzaken from behind. 0-0ครับ There's that additional layer. Paper X dominating this Additional layer. exchange, this firefight. The crowd starting to chant for the team. อันติ Paper X as they approach match point. Excurate, he's not out yet though. I don't want to count him out. Slowly approaching out, throws to front, anticipates the angle, flicks on towards his brother. โอ้ยอันติ Now ไหม on towards the reckoning. That will give him a lot of information. Spots out Divide, tosses in the cove, creates a little อุ้ย bit เห็ more นส space อง for เห็นสอ himself. ง Has to swing out the sides. ไปไปแล้วว่ะ โดนหมื่น Spots out ไม่ทัน another ไม่ทัน player. โอ้หมื่นเฮีย Able to land the duel. He knew that his หมื่น exposed ว่า the เฮี nerves. ย
feeling a little bit all too much. And it allows for PRX 4 rounds in a row to เสื้อ work มี match point. 5XL ไหมเหรอถ้าสาระจริงเหรอเดี๋ยวถามน้องอิงให้ There's ฮะ enough left in the economy that they can squeeze out. ถามน้องอิงเลย But 5XL Saya player had no idea. You're absolutely right. There's a few extra wrinkles here. And again, it's a อิง slight เสื้อมีใหญ่กว่า pause for2XL ไหม PRX where they don't they ฮะ set up and execute and it looks like ไม่มี there's going to be a showstopper coming with it. มันมีตาม But ไฟ they นั้น they มันมีตามใจ hesitate. นั้นละ Jing takes Ano his siya, time. tayo He naman gets na on top of the box at short A and then goes Tayo over and ka hiya. over and they're just not quite ready. ก็มันถามกูไอ้เหี้ย มันออกเท่าไหร่วะไอ้ใหญ่สุด52มั้งกูใส่ประมาณ Oh my 60 gosh, so ใส่ close. ได้ Now just เป็นเสื้อคอปไง continuing to back off. PRX trying to stay themselves alive, but T1 want overtime so bad. ไอ้ยิง They've managed to deal with the initial onslaught. เอาไป PRX แล้ว hanging back. Because Xcurate gets out of there with his life, then he could use the high tide to keep PRX อะไรวะพี่ from pressing forward onto B. พี่บูมจับใบดำใบแดงไหมครับไอ้นี่บอกไปดูรายการคุยโม้อวดมันจ่าย 50,000 ให้สัตว์ดี All ultimates are โอ้โห spent. น่าสงสารเด็กๆที่ติดตามคนแบบนี้ ไทยบูมเบอราป้า 50,000 เหี้ยอะไร100,000 ไอ้ปัญญาอ่อน Xcurate with the off angle. Mind freaking in for the trade. แล้วถ่ายไม่มีนะใช่ปะ ไม่มีครับ เคยได้ยินเลย The นะ entire T1 ไม่ให้ army, เขา all of เฉย the archers, เป็น all เหมือน of the แบบโดเนท cavalry อะ have arrived. 980 Can you take them โอ้ย ถ้าบำรุงรักษาปะเนี่ย Guiding light. ไอ้ He บุย slipped อย่า past อย่า Smoke. อย่า Looks towards the first player, but พี่ไม่ได้ Izu จับครับ just ใบ a ดำใบ little แด bit ง sharper. คือไปทำเรื่องนู่นนี่นั่น Pushes us สุด into the ท้าย first สมัคร overtime เต็ม of ครับวันนั้น VCT ก็ 2024 คือเฮกันทั้ง Stage Yeah. I ทั้ง mean, ตำบลทั้ง it's ทั้งย่าน unbelievable นะ what Xcurate gets away with. แต่ไม่ต้องมีใครจับเลยเหรอวันนั้น Forzaken ไม่ต้อง trying มี to ใคร do จับเลย everything he สัก can. คนห เข นึ่ง ตแหละเขตแหละ Again, because ธน his ยาวครับ brother ผม able to slip ไม่ต้องมีคนจับ past the initial สักคน aggression ยังไม่ทันได้เริ่ม to เลย buy enough time, use his own utility to keep PRX from pushing forward. And now an oh so important อะไรนะ round. It was even เรียนเลยเรียนก็ on เฮีย both halves. It was 6-6 both sides. So nobody's really got an advantage one way or another. Like getting the early, let's say, attacker side win or whatever, actually doesn't seem to make too much of a difference in this. And ใช่ the ตาล fans are วิ่งอยู่เขาชนไก่วันนั้น letting each of their กูเห็นอยู่ favorite teams know. หน้าเปื้อนโคลนเลย Spot for Jing. Couldn't do any damage. They're just all feasting today. เดี๋ยวมันก็ชิบุย่าใส่หรอ เอ้ยมัน I mean, ชกกัน another พี่ impressive Oh, thing is bye, just bye, how bye. well Carpe has been performing Bye, on bye, this bye. map. He's up by 23 kills. He's just ไอ้บุ phenomenal. ยอย่าอย่า He's แต่สวย great job keeping T1 in this game. As that gecko, คิดถึงหนุ่ยเลยพอเห็นนกตัวนี้ so on เอา point as well. เมื่อวานจัดได้ This หา is จัดเลยนะ dangerous. Desperately trying to push มันไม่ได้ themselves นะ to เว้ย a มัน third คอนเทนต์ให้ map, พี่ but ขำนะ Mind Freak ยังเล่น does ได้ไง not โอ้ วะ หา allow กาก them เลย แม่ง ดู บ ดิ ทนี่หว่า through. เห็นแหละ Spike แดง there ไอ้เหี้ย dropped หนุ่ย as อะ well. I ที่ think ขำหนังแชทใครไม่ชอบอ่ะ definitely called it. Yeah, and there's one of those ปวด Forsaken หัวเลย pushes. กูดูมันเป็น เหี้ย เสียงกูยังขำเลยเมื่อวานอ่ะ Trying to cut off a fight. ใช่อ่ะ Trying to isolate เออ players. เสียงมึงยังขับเลยเหรอ กูเห็นผ่านมินิแมปอะกูยังฮาเลยเฮีย But they're kind คน of เฮียยังโง่ได้ขนาดนั้น อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยคนวิ่ง anticipating a grab of the spike and a rotate. Still haven't รอกันเล่ shifted เอ็ม anywhere ไม่จัด else การ in อ่ะ showers. เขาลำกันไม่ใช่เหรอ Hold เขาลำ there. Great hold from เขากำลังไอ้นี่กันอยู่ดีเบตกันอยู่ครับ เออสภาพูดได้ใครก็พูดได้ครับ เออ 30 seconds left. Spike still dropped out in the เดี๋ยว open. ถ้าไม่ดีจับถอนคำพูดหมดอะ Rossi tries to ผมขอถอนคำพูด พีก capture a little bit more Oi. space now. Oi. Trying to เฮ้ย set up something with ถ้า his จริงโดนยิง utility. ตายนะไอ้สัตว์บอกเลยมอนเย็ดมา อุ้ยเฮียดูดิผี Double satchel up on top of truck. Hello. Right up over the edge. That's the most Jing thing ever. จริงไหม He's ครั at บเขา 41 ไม่ HP. ได้จับทหาร And ที่ your ดี opponent's ใจ like, และ there's no way he's gonna push me because he's low health. He's gonna wait. No, I am gonna push you. and he's just unbelievable. Hello. So fast too. It's he's ถ้าไม่จริงไม่ถ้าไม่ใช่ the จริงไม่มีใครโดนอ quickness ย่างนั้น with นะ which จริงมุกเมนต์ with which ไอ้ he เฮียแม่ง reacts when he คือแม่ง lands to ว่ะ stuff is brilliant. แล้วดู There's ดู nobody that ดูไอ้นั่น really ซ้อมโดด does ดู it ดิ as ดู well ดิ as him. เห็นจริงโดดไม่อยากโดดมาก Although ไอ้เหี้ย there's ซ้อม that โดด lead in the form of, ไอ้เหี้ยซ้อมโดดจัดอะ disparity. PRX looking เอาไว้โดด fairly พิวครับตัวเนี้ย even. You've got Forsaken and Jing both getting so many of their kills. Now back onto the attacking side. Looking for the execute, looking for the set วาง play หล and อก the protocols to capture spaces onto เรียก where ของ A ไป side ก่อนค player รับ tries to sneak up ไม่มีใคร behind. เล่นห้องน้ำ He's เลย infiltrated. They're back เฮ้ย line. มาวางฝั่งนี้ครับ สายากั้นหายใจไว้เดี๋ยวเขาได้ยิน Look at Mind Freak though, checking on the lurk. อุ้ยมันรู้ได้ไงวะว่าหลังมา แล้วดูบริมสโตนฮะ
ยังไง โอ้สายยาไปหนึ่งครับ บิมสโตน บิมสโตนคือใครไมฟิกนะมิสเตอร์ลอสซี่ลอสซี่เอาไป1 GG ครับโอ้ทุบโต๊ะเบาๆครับเอ็กคูเลตไม่ไหวจริงเบเบอร์เล็กจากกันนะครับก็ใครที่ชอบคลิปนะฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับผมก็จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณมากครับ